tere. Tere tulemast toiduantropoloogia üritusele Toidusõda. Me oleme siis organisatsioon Domus Torpatensis. Ning tänase ürituse eesmärgiks ongi siis rääkida erinevatest toitumisviisidest. Ning selle jaoks oleme me siis kokku kutsunud selle ala spetsialistid. Loodame, et teil on täna väga lõbus. Meil on väga hea meel, et teid on siin palju, sest see on Domus Torpatensis esimene suurem üritus Tallinnas. Ja loodan, et tuleb väga põnev õhtu. Lotta räägib nüüd paari sõnaga, kuidas tänane õhtu üles ehitatud on ja siis saame juba alustada. Et alguses me anname umbes igal esinejale umbes 15-20 minutit aega, et tutvustada enda põhimõtteid ning tutvustada siis ka enda toitumisviisi. Ning pärast seda kommenteerib seda toitumisnõustaja Külli Holsting. Ning kui see osa on lõppenud, siis on võimalik teil kõikidel küsida küsimusi. Et julgelt mõelge kohe kaasa, jätke meelde ja pärast ärge üldse kartu küsida. Et ma usun, et esinejad on väga, väga soovivad teile vastata. Ning kui see osa on läbi, siis on ka väike vee ja tee ja puuvilja laud, et siis kui keegi ei julge avalikult küsida, on ka võimalik pärast siis isiklikult pöörduda mõne esineja poole. Aga nüüd siis alustamegi. Et esimesena räägib gluteenivaba toitu, jah. Tervist! Minu nimi on Katrai. Ja olen siin Eesti tsüliaakia seltsi esindamas. Olen ise ka tsüliaakia haige, mis tähendab seda, et minu elu ongi 100% gluteenivaba. Ja ma ei ole seda teed valinud vabatahtlikult, kuid järgin seda rõõmuga, sest et tervis on mulle ikkagi kõige olulisem. Kõigepealt mainikski ära, et gluteenitalumatus kui selline sinna alla liigitud tänapäeval kolm erinevat nii haigust siis, et arstid soovitavad täpsemalt siis rääkida tsöliaakiast, mis on gluteenenteropaatia, mis on haigus, kus inimene, kes gluteeni, tema sool kahjustub selle läbi. Ma räägin sellest ka natuke pikemalt. Teine on siis nisuvalguallergia, see on siis allergiliste reaktsioonidega haigus. Ja kolmas on mittetsüliaakia gluteenitundlikkus. Tänapäeval hästi palju räägitakse gluteenitalumatusest ja siis ongi võib-olla küsimus, et kas see nüüd on tsüliaakia või tavaline gluteenitalumatus. Ja siis arstid soovitavadki nüüd juba mainida, et mittetsüliaakia gluteenitundlikkus. Nagu ma siis ütlesin, siis tsüliaakia on krooniline haigus, mille vallandavad päriliku eelsoodumusega isikute nisustrukist, odrast ja kaerast tulenev valk gluteen. Ja gluteen kahjustab järgjärgult siis soolestikku. Ja lisaks sellele võivad ka tekkida paljud erinevad tüsistused nii toitainete vaegused, sest et kui soolestik on kahjustunud, siis inimesed ei saa vajalike toitainide vitamiine kõike kätte. Ja diagnoosimata või ravimata jäänud tsüliaakia on veelgi hullem, sest et sellise puhul inimene ei tea seda, ta sööb ikka gluteeni edasi ja on lisaks sellel, et sool kahjustub, võib ka olla lõpuks soodumus kasvajatele ning kõik võimalikud muud tüsistused. Ja sellepärast me paneksimegi inimestele südamele, et kui tänapäeval on hästi populaarne järgida kõik erinevaid toitumisviise. Muidugi on see iga vaba valik, et eks ta ise otsustab, aga siiski kui te tunnete mingilgi määral, et teie tervis ja teie tervise hädad on seotud toiduga, mida te sööte. Et kui gluteeni sisaldavad toidud teile valmistavad kõhuhädasid, nahasugelust, väsimust, mis iganes, siis tuleb kõigepealt minna äärdi perearsti juurde, tema käest hakata uurima, lasta teha testid, veremarkerid võtta, et välistada tsüliaakia.
ja sellisel juhul võib juba edasi minna, kui on teada, kas teil on tsöliaak ja siis te saate raviks 100% gluteenivaba dieedi ja kui teil ei ole, siis te võite juba edasi vaadata ja uurida. Et tänapäeva tavameditsiin tunnistab siiski vaid tsöliaakia teste ja toidu talumatuse testid jäävad nii-öelda alternatiivmeditsiini pärusmaile ja selle või nende testide õigsuses meie ei oska nagu midagi öelda. Siis kõige keerulisem võib-olla, kui inimesed hakkavad mõtlema gluteenivaba dieedi peale, siis tekibki esmajaks küsimus, et mida ma üldse süüa võin. Et see on misu, ruki, soder, kaer. Ja kui nüüd mõtlema hakkate, siis tänapäeval kõik meil. Saiad, koogid, pastad, kastmed, mis iganes paneeringutes lihad. Et esimese hoolikul tekibki hirm, et ma ei saa mitte midagi süüa. Ja siis hakkad ringi vaatama ja hakkad uurima, et tegelikult ikka saab küll. Et teraviljadest on gluteenivaba dieedi puhul lubatud mais, riis, tatar ja hirs. Ja lisaks me võime süüa ka kõike kala, kõiki liha, tooteid, siis muna, piimatooted. Piimatoodetega on muidugi see, et olenevalt inimese organismist, siis peavad tsöliaakiahaiged just nimelt esimese poole aasta või aasta jooksul vältima piima ja rõõskoorn, sellepärast, et kuna nende hatud on kahjustunud, siis nende toodete vältimine kergendab soole taastumist. Arstide sõnul kipub puudujääma võib-olla, kui gluteenivaba dieediga alustada, või kui gluteenivaba dieedi peal olla, siis kipub puudujääma mineraal ja kiudainetest ja vitamiinidest ja eriti näiteks B-rühma vitamiinidest. Ja B-rühma vitamiine siis, noh, muidugi kõige lihtsam soovitatakse teha siis B-vitamiini kuur, aga on ka võimalik saada erinevatest toitudest juurde, tuleb lihtsalt vaadata, mida te sööta. Ja siis sellest saab siit jääbki kõik jälle paremaks, loodetavasti. Nii. Aga. Kui ma esimene esinemine, nii et vabandan, mul vahetan mõte kuskil ära ja kaob. Et võib-olla ma räägiks sellest gluteenivaba dieedi ebamugavustest, et mis teil võib tekida, kui te peate seda pidama. Et oluline on see, et peate lugema väga tähelepanelikult, mis on toiduainete koostises. Sest et üllatavalt paljudesse kohtadesse pannakse sisse misu jagu. Ja isegi sellistesse kohtades, kus ei arvanudki, et nad võiks olla. Ja teiseks, kui teil on tsöliaakia, siis teil peab olema 100% gluteenivaba dieet. Kui teil on mitte tsöliaakia gluteenitundlikkus, siis sõltub täpselt vastavalt indiviidist, et kellele kui raskelt mõjub gluteen. Et tsöliaakia haigete puhul on oluline ka jälgida, et toidud ei oleks ristsaastunud, mis tähendab seda, et jahud ei oleks jahvatatud, gluteenivabad jahud ei oleks jahvatatud tava jahudega, tava teradega samal liinil. Ja näiteks söögikohtades tuleb kasutada kindlasti erinevaid nõusid, kui valmistatakse gluteenivaba toitu või gluteeniga toitu. Ja endal kodus samamoodi. Kui ma sain teada, et mul see haigus on, siis ma hakkasin vaatama, et puidust kõike lauad on näiteks väga toredad kohad, kuhu saab pesed küll neid, aga seal on hästi kiuline. Et siis need soovitatakse kindlasti kohe võtta ainult niimoodi isikuliselt, et sul on enda oma, kus on siis gluteenivabade toiduainete jaoks ja teine on siis kuskõik teisi teha.
viimase aasta aja jooksuga, mis mina siis olen selle teediga kokku puutunud, ma võin öelda julgelt, et toiduvalik poodides on läinud aina paremaks. Et igal pool on näha, kuidas on juurdunud siis erinevaid gluteenivabu brände. Lisaks on meil looduspoed, kus on hästi palju huvitavat, mis meile sobib. Ja põhiliselt, kui mina oma toidume nüüd koostan, siis ma üritan seda teha niimoodi, et ma sööksin nädala sees siis nädala jooksul nii kartulit, nii riisi, nii liha kui kala, erinevaid köögi ja puu ja juurvilju, sest et need kõik on mulle lubatud ja teinekord küpsetan endale siis gluteenivabadest jahudest need koogid ja saiad. Et no, tegelikult kui teile tundub, et ma nüüd ei saagi mitte midagi süüa, siis päris elus see asi nii hull ikkagi ei ole. Ja põhisõnum on ikkagi siis, et enne kui gluteenivaba dieeti alustate, siis tuleb minna perearsti juurde, vaadata üle, mis teil on terviseprobleemid või ei ole. Ja seejärel, kui teil on teada, et ei ole raskemaid haigused ja ei ole siis tseliaak, et siis võite rahulikult edasi vaadata, et kuidas see toimib, et kas sööta natuke gluteeni või ei söö üldse. Aitäh! Et ma saadan siit ka ringi käima mõned sellised koka raamatud ja siin on ka üks raamat tseliaake kohta, et siis saate uurida. Tere! Mina esindan siin toortoitumist. Ajaluks võib-olla ma ütlengi, et on sõnud taimetoitu 10 aastat, toortoitu 5 aastat, lapsi on 5, lapselapsi on 1. Olen õppinud toitumisteraapiat Eestis, ma olen õppinud toitumist USA's. Ja käinud toortoidufestivalidel Taanis ja USA's. 10 aastat olen ma lugenud toitumisest, sest mul on kunagi meeldinud väga süüa teha. Mul on 30 aastat söönud palju liha, ma kindlasti vähemalt laudatäie. Kindlasti paar aidatäid suhkrut, võid ja jahu. Ja nüüd siis läks teekondirest selliseks kergemaks ja lihtsamaks. Mis on toortoit? Toortoit on siis küpsetamata, kuumutamata toit, aedvili, puuvili. Tatar saab süüa toorelt, mõningaid vilju veel, neid leotades pähklid seemned. Kuivatatud toidud, kui nad on alla 43 graadi, on toored toidud, fermenteeritud toidud on toored toidud. Ja muidugi saab süüa toorelt, liha saab süüa, no üldse kõike saab toorelt süüa, sa võid ju mulda süüa, kivi süüa, sa võid puukoort süüa, kõik on toores, kõik toortoit, ma ei leia, et on inimesele sobilik toit. Kuidas mina toortoiduni jõudsin, see liiga pikk jutt. Aga kui siin lühimalt ajalugu vaadata, siis kuna ma lugesin toitumist ja taimetoitumist cirka 10 aastat eelkõige oma toonase 13-aastase tütre pärast, kellel arstid ütlesid, et ta taimetoitlasena 13-aastaselt jääb viljatuks, õpetekus langeb, ta ei ole suuteline kooli lõpetama, ta jääb kasvust kinni, seda vist ei olnud, et juuksed langevad peast, aga seda mõeldi. Ja nüüd on see tütar 23, lapselaps on nüüd aasta ja mitu kuud vana. Ta on lõpetanud nüüd Tartu Ülikooli haridusosakonna, ta õpib Tallinna Ülikoolis. Ja no ma ei näe kuskilt. Ja siis tekis mul, mitte esimest korda, aga ütleme teist korda, selline tugev kahtlus. Kas kõik, mis öeldakse, et peab ja see, mis ei tohi, kas see vastab tõele? Ja toortoit, ütleme niimoodi, liigub sellise sinu enda sissepoole, mitte niivõrd arstide, teadlaste
ja selle, mida peab, mida võib, mida ei tohi, seal teemale, natuke eemale. Ja paneb sinu korraks mõtlema, milleks inimesed meeled siis üldse on. Milleks on sul haistmise meel, milleks on sul nägemise meel, milleks sul süda sees on, milleks sul on sinu meeled. Ja kui sina lähed selle toidu juurde, kui sa lähed tervik toidu juurde, mida ei ole muutatud, mida ei ole küpsetatud, mida ei ole maitsestatud, mida ei ole segatud, mida sa valid oma haistmis, maitsmis, kompimis, nägemismeelega. Ja seetõttu, mida inimene kõige meelsamini valib? Kui me vaatame lapsi, siis lapsed valivad kõhklematult puuviljad, marjad. Keegi ei lähe kraapima mullasest juurikaid, keegi ei hakka närima puukoort, keegi ei söö ainult rohelist muru, öeldakse. Ma kuulen, no sattud, kui sa oled toitumisega tegelaja, kui sa ajad sellist natuke teistmoodi rada lähed, siis sa pidevalt sattud inimeste keskel, kes räägivad midagi. Ma olen niimoodi pangaautomaadi järjekorras kuulnud. Inimesed hakkad rääkima, no toime toit, see ei olegi viga, naistele sobib, mehed ei saa, ega mehed pole jänesed. See on õige. Mehed ei olegi jänesed, kus ma peaksin ütlema, naised ka ei ole. Ja lapsed ka ei ole. Et kui sa võtad nii-öelda selle jänese, õuna ja lapse, paned sinna murule, siis muru sööb jänes. Laps sööb õuna. Laps mängib jänesega. Tal ei teki instinkti jänes ära süüa. Tal tekib instinkt õun ära süüa. Jänese tekib instinkt mitte laps ära süüa, vaid tekib instinkt rohtu süüa. Nii, ja siit saabki lihtsalt edasi minna, ütleme, toortoidumise poole. Toortoidumine liikumine lihtsuse poole. Ja kui nüüd vaadata kõik, kes ütlevad, on sadu raamatuid. Kui ma olen 10 aastat lugenud uuringuid, õppinud, kuulenud loenguid Eestis, välismaal, doktorite, professorite, arstide, meditsiinidoktorite, keropraktikute, siis kõigil on oma rada. Ja nüüd, kas sa oled hulluks? Ei saa mitte midagi. Või viskad käega. Või valid omal ühe liini välja. Ja kui sa jääd seal ühe liini juurde, siis sa leiad ükskõik millisest liinist. Kui sa jääd gluteeni vabale dieedile, siis sa leiad oma professorid, oma teadlased, kes oskavad sul täpselt ilusti ära põhjendada, miks see on hea, miks sa pead seda tegema, miks ütleme, on see sinu tervisele kasulik või vastupidi selline mitte kasulik. Kõik on tõeva paigas. Minul on toortoid, minul on omad teadlased. Suurepärased kui suures, minul on omad professorid, käinud siin lähedal, Vilniuses, professor, biokeemia professor Colin Campbell. Ta ei ole küll toortoidu, ütleme, toortoidu esindaja, kuid ta esindab terviktoitu. Mina toortoidu, no vaatan ka terviktoitu, et mis on terviktoit? Oliiviõli on isoleeritud, rafineeritud toit, sest me võtame oliivi, eemaldame seal taimse massi, vitamiinid, mineraalid, jääb järele puhas rass. Puhas rass, mis on väga suur kalorite kogu. Rafini võtame suhkruroo, eemaldame sealt vee, mis on taimes põhiline, eemaldame taimse massi, eemaldame kiudaine, eemaldame vitamiinid, mineraalid ja kristalliline substants, üsna kange, puhas süsivesi, kristalliline ja sööme seda. Siis me võtame välja valgu kuskilt, näiteks sojast, ja siis me segame selle valgu rasva suhtu kokku, paneme purki ja siis me ostame seda kõik. Ja see säilib väga hästi, sest sellises kristallilises substantsis, mis on puhas süsivesi, puhas rasv, puhas aines, sinna isegi ükski bakter ei lähe, sest see on niivõrd kelk. Ja ühesõnaga, mina olen leidnud oma professorid, oma arstid, oma meditsiiniarstid, oma sportlased, Sergei Vojevoda, eks ole, sai Sochi olümpial kuldmedali, Thor Vegan, see puuvilja ja Austraalia ümberjooksjad, 60 aasta vana abielupaar, püstitas uue maailmarekordi, jooksis ümber Austraalia, iga päev ühe maratoni, 30 aastat taimetoitlased, veganid, 10-20 aastat toortoitlased, sõid ainult puuvilju selle jooksmise ajal, et nad elavad veel. Ja nüüd, kui te lähete kuskile arsti juurde ja ta ütleb, te ei ela kauem kui 2 kuud taimetoidul, toortoidul, siis te peate valima, kas omale sobiv arsti või kuuletuma sellele arstile ja järgima seda rada. Ütleme niimoodi, et noh, sellist hirmutamistaktikat on hästi palju. Aga miks see tähendab? Ma ei ole seda võib-olla niimoodi lõpuni läbi mõelnud. Ma ütlengi, et igal ühel on oma rada. Ja sa valid oma raja, siis mille järgi?
Kui ma alguses valisin toortoidu selle järgi, et see oli nagu selline põnev ja huvitav ja siis ka see, et selle kohta öeldi, see on elustoit, kõik, mis on surnud, tapab sind. Mis on surnud, mõrgitab sind. Ensüümid, sul on vaja ensüüme. No see oli selline huvitav teooria ja mingil ajal, no ikka see mõju, kui sul öeldakse, et sa võiksid olla ju veel tervem, sa võiksid olla veel parem, sa võiksid olla teistest parem. Kui siis mingil hetkel ma hakkasin seda asja nagu kõrvalt vaatama just sellega, et mitte need kõik professorid, kes räägivad eri juttu, nad ei ole kõik lollid. Nad vaatavad seda eri aspektist. Nad vaatavad üksik juhtumi piires. Nad tervikust lähevad natukene liiga kaugele. Ja siis ma pigem hakkasin vaatama toortoitu kui sellist toitumist, mis sobib mulle. Mis meeldib mulle. Toortoit dieedina ei toimi. Toortoit elustiili osana. Ehk ta on nagu selline lego, kuhu ta sobib sisse. Ta sobib minu liikumisse, minu töösse, minu elusse. Ta sobib igati. Ma ei sunni ennast seda sööma. Ma ei tunne hirmu. Sest hirm on üks põhiline aspekt, miks, kuidas siin kutsutakse mingit asja sööma või mitte sööma. See arst, kes ütles kunagi, eks ole minu laps ja kogu suguvõsatus, et see laps, kes alustas 13. ainult, et sureb enne 20 eluaastat. Nad on ikka elus on elus ka minu laps. See arst, kes ütles mulle, et taimed ütles, et naised jäävad viljatuks. Noh, kuhu enam, viis last. Ei nagu ei kipugi üldse nagu enamat või vähemalt mingisugusest asjast võtma. Nii, ja siis ütleme siis nii, toortoit dieedina, sundimisena, piirangutena ei toimi. Toortoit elustiilina, nii-öelda armastusena toimib. Ja kuna ma olen nüüd kohanud Ameerikas, kuna ma olen nüüd kohanud Taanis nii palju inimesi, kes on elanud 10, 20, 30 aastat. Ainult puuviljade. Mõnised ainult puuvilju. Mõnised puuvilju ja rohelist. Mõnised puuvilju rohelist ja natukene pähkled. Ja nad ei ole suremas. Ja nad ei ole kuulnud, kahvatud ega kuulnud peenikesed. See on sportlased. Tim Van Orden on saanud 2 korda USA meistri või selle USA mingisuguse jooksja, aastajooksja tiitli. Ta jookseb ultramaratone, Michael Arnstein jookseb puuviljadel 100-miiliseid maratone, ta jookseb 12 tundi järjest, 2 maratoni kuus. Kui inimesel on puudujääk, siis ta ei jookse. Aga nüüd on siin, kui ma räägin üle, siis kõik ütleb mulle, lõpetage ja antke mikrofon edasi. Ma tahan paar näidet tuua. Ma olen paari viimase korra inimestega rääkides vaadanud, mida on hästi suur hirm. Hirm lapsest saadik. Sa ei tohi teha seda, mis sulle meeldib. Ja inimesed on hakkanud vabandama oma toitumist. Kui inimene on lihasööja ja mina söön seal puuviljud, no kus sa oma valgud saad? Kas sina sööd liha sellepärast, et saad valgud on? Aga kui homme ilmub artikkel ja öeldakse, et valgu poledi lihas, kas sa jätad järgi? Siis tuleb inimene, no kuidas sa toidulisandid ei söö sulle, kui muudub B12-st? Aga sinna sööd toidulisandid ainult sellepärast, no tegelikult toidulisand ei ole õige, ütleme toiduga, et kui sa ei söö nüüd piimatoodet, sa ei saa piisavalt kaltsiumi. Kui nüüd homme ilmub artikkel, et kaltsiumi üldse polegi, kas sa jätab piima joomise kohe järele? Või keegi kõik ütleb, sa sööd puuvilju, puuviljad on kõik pestitsiilitatud. Kas ma jätan puuvilja söömise järele? Tegelikult inimesed teevad ja söövad seda sellepärast, et see neile meeldib. Nad söövad liha sellepärast, et see neile meeldib ja vabandus ei ole vaja. Inimesed söövad muna sellepärast, et see neile meeldib ja vabandus ei ole vaja. Miks me peame kogu aeg vabandama, sest tegelikult me teeme ju seda, mis meile meeldib. Tegelikult kõik arstid ja ma arvan ka need, kes on siin laua ääres, on praegu ühel meelel, isegi ütleme maimasel, kõik tiimvihale on see, et Coca-Cola ja hamburger ei ole sobilik toit. Minge poodi ja vaadake, mida ostetakse tegema. Hamburgeri Coca-Colat. Mina ostsin ka eelmine nädal, sest ma tahtsin järgi proovida, kas see puhastab WC-potti või mitte. Ja ma ei uskunud hästi, sest ma arvasin, et see on üle pingutatud. Ma arvasin ööseks sisse ja omi peaksin vaatama. Toimis. Et mõned asjad on nagu õiged, mis kirjutatakse, mõned mitte eriti. Ja kui inimene tuleb ja kirjutab mulle, et aga üks masin analüüsis ja mul on see ja see puudu. Mul on puudu jääk. Seda kardavad ka inimesed. Inimesel kogu aeg, teil jääb puudu. Toidulisandi tööstus on tugevalt selle peale üles ehitatud. Teil on puudu. Eckhart Tolle ütleb teile selle peale, see on ego. Egol on puudu jääb, pidevalt, kõik on puudu, aga see hästi müüb, sest ega pannimüüjaid ja toidulisandimüüjaid õpetaks ühte moodi, tegida inimeses tunne,
et tal on see puudu ja siis müü talle see asi ära. Ja nüüd, kui tuleb inimene, siis ma ütlen talle sellise näite. Kui minu tütar, 23-aastane, kavatseb minna mehele, siis mina võtan selle mehe, lähen temaga nende tarkade masinate alla, analüüsin ta ära. Saan 5 lehekülge nimekirja, palju temas on kaaliumi, kalsiumi, magneesiumi, valgus, süsivesikut, kolesterooli. Ja kindlasti on seal midagi puudu. Kolesterooli on natuke liiga palju ja valk on võib-olla natuke liiga vähe. Ja kindlasti on puudu magneesiumist, sest meil kõigil on puudu magneesiumist. Ja kindlasti tal pole piisav B12, sest ta näeb natukene kahvatu välja. Kui ma lähen selle 5 leheküljega oma tütre juurde ja ütlen, vaata seda meest siin meili 5 lehel, sa ei saa tema ka abieluda, tal on nii palju puudujärke. Siis see ongi nii, tal on neid nii palju, kuid oluline on tervik. Kõik see 5 lehekülge üksik elemente põimub omavahel kokku üheks tervikuks, mis on ideaalne selle inimese jaoks, sellel hetkel. Ja ma ütlen meil nende täiuslike masinate kohta, mis annavad teile nii kergelt see puudujäävid. Need täiuslikud masinad on toredad, kuid kõige rohkem on nende tööaeg 5 aastat. Aga see ebatäiuslik inimene elab kümneid aastaid sellest masinast rohkem. Ja te ei pea olema täiuslikud sellel ühel ajahetkel. Te olete pidevalt muutumisest, nagu on terve elu, päev ja öö, kevad ja suvi. Ja see kogu aeg kõik muutub ja tuleb rohkem keskenduda sellele, mida sina tunned, mida sina oma meeltega tunned ja mis toimib sinu elus. Ja siis on kõik okei, sellepärast, et siis võivad olla inimesed, alati on keegi sinuga mitte rahul. Üks kõik, mis tee sai ka ei valiks, alati on keegi, kes kritiseerib. Ja see ongi elu. Elu on lihtsalt selline. Meil ei meeldi kõigil ühesugused asjad ja meil ei toimi kõik ühesugused asjad. Ja ma hästi kiiresti lõpetan selle jutu. Venemaal hästi tuntud Toor Toitu ja Pavel Sebastianovic rääkis meile suvel ühest mehest, kellega tema on kohtunud. See mees oli 53-aastaselt vähis. Tema metastaasid oli kõikjal kehas. Tema ühes silmast oli nägemine ära läinud. Ta saadeti koju, ta istus, ta oli olnud hauakaevaja ja hobuse kasvataja, tal oli haud valmis kaevatud ja ta istus seal poolenisti liikumisvõimetu ja järsku ta kuulis nii-öelda oma sisemist teadus, et miks ennast terveks ravi ja ta küsis, kuidas oma hobuse terveks ravisid. Ja siis see meeselt tuli meelde, ta oli üks hästi nõrg hobune, see hobune läks kuskile, tema läks järgi, hobune sõi takjaid, sõi 4 päeva ainult takjaid ja sai terveks ja see mees kombardas sealt üles. Otsis üles takjad, sõi ainult takjaid, sõi veel kord ainult takjaid ja sai terveks. Ja nüüd, 53 oli ta siis, nüüd on ta 85-aastane, tal on suur ravila, ta korjab igasugu takjaid, ära kütleb jakliha masina, kõik kapid on takjaid täis, ta ravib kõik inimesi, ükskõik millise diagnoosiga ei tuleks, ainult takjatega ja kõik inimesed, ütleb ta, kõik inimesed on saanud abi, ta paneb takjaid kas sisse, või välja poole, topib erinevates tavades sisse, paneb peale ja kõik inimesed saavad terveks. Ja siis tervistas see nüüd ütles Sebastianovicile, et nüüd 85-aastaselt on tal hakanud kasvama uued hambad. Ja Sebastianovic, kes on muideks väga hea, selles mõttes, et ta väga hästi tunneb teadust, tal on, ta teeb koostööd arstidega, meditsiindoktoritega, kes on ka toortoitlased. Ja ta läks vaatama, kus ma ei usu. Ja ta ütles, et ma sõitsin sinna. Tal ei olnud veel hambad väljas, kui tigemad olid lahti ja otsakesed, nagu esimest hammaste lõikumised olid olemas. Ja ta ütles, et aasta pärast lähen uuesti vaatama, kas on olemas või ei ole. Nii et kui keegi ütleb midagi, et ei ole võimalik, siis tuleb kindlasti silma ring hoida avatud, sest maailmas on hästi palju asju võimalik ja ainult sina oled see, kes piirangu peale paneb. Aga toortoit, ma ütlengi, toimib ainult siis, kui sa seda armastad, kui see sobitub sinu elustiili, kuid piiranguna või hirmust, et äkki muidu ma jään haigeks, kui ma söön mingi muud asja, siis ta ei toimi. Siis see on nagu iga piirang, iga dieet, igasugune piiramine, igasugune selline enda maha surumine, see lõpeb alati tagasi löökidega. Ja sellest kirjutavad nii või teisid hästi palju toidupsühholoogid ja kõik, et neid loenguid on võimalik igalt kuulata. Tere õhtust! Sooviksin tänada kõigepealt selle ülitsi korraldajad. See on väga tänuväline tegevus sellest ja loomulikult soovin tänada kõiki inimesi, kes on tulnud siia täna õhtul
kuulama toitumisest, sellepärast, et see on tõesti väga oluline teema ja väga meeldiv on näha, et, et inimesed mõtlevad selle peale ja tunnevad sellest asjad vastu huvi. Samuti ma tänan eelkonnelejad, väga huvitavad. Minu on kutsutud siia rääkima siis veedalikust taimetoidust. Ja ma usun millegi pärast, et, et tõenäoliselt väga paljudele inimestele see suurt midagi ei ütle. Et ma teitsa huvi pärast üks väikse testi ja küsiks teie käest, et, et oli hea, et tõstke käed, kes üldse teavad, mida tähendab veedalik. Okei, okay, see ei üld. Siis ma alustan sellest, et ma natuke räägin, mis asja on veedalik. Et see termin iseenesest on kuidagi spontaanselt tekkinud ja ma osun, et kui te lähete googeldama, siis te sellist taimetoitluse viisi ei leiagi. Aga ometi on ta väga selles mõttes noh, täpne väljend iseenesest. Ma üritan seda siin natuke lahti seletada. Et veedalik tuleb sõnast veedad ja veedad on, on maailma siis teadavalt vanimad kirjapandud tekstid. Nende vanus ulatub tuhandete aastate taha. Esimesed tekstid on seal pärit juba üle 5-6000 aasta. Väga täpselt ei oska jõustada ütelda. See polegi võib-olla nii väga, väga oluline fakt on see, et nad on väga vanad läbi aasta tuhandete. Ja kõige imelisem on see, et nad on tänapäevani välja vedanud ja siia ma olen jõudnud. See tähendab seda, et nendest peab midagi olema. Ja veeda tekste hakkate siis kirja panema tuhanded aasta tagasi. Enne seda neid lihtsalt kanti suuliselt üksteisele edasi. Inimesed olid selle ajal hoopis palju võimekamad. Nende mälu oli hoopis teistsugune kui meie oma. Ja mingil hetkel, kui need väärtuslikud teadmised hakkasid lihtsalt tasapisi tundus, et unulema, siis hakkate neid kirja panema. Ja värsse, nad on värsikul, nad on proosakujul. Ja neid värsse on tähendab säilinud kuskil miljoni ringis. Maailmas on paar instituuti, kes teaduslikul tasemel uurivad nende tekstide, uurivad neid tekste ühesõnaga ja proovivad sealt neid tarkusi välja imeda. Veedades on kirjas praktiliselt kõik, mida inimkonnal vaja on. Seal räägitakse filosoofiast, seal räägitakse jumalast, seal räägitakse kuidas maju ehitada, seal räägitakse, kuidas laulda, kuidas tantsida, kuidas muusikat teha. Seal on, ütleme niimoodi, et kui inimene saadud kuskil üksikule saarele ja tal pole mitte mingit teadmisi, et tema kõrvale panna, sest kogu see veeda kirjandus, siis ta võib täiuslikult oma elu seal ühes nad korraldada ja üles ehitada. Ja võtta veedadesse osa, mis siis räägib inimesest, seda nimetakse ajurveedaks. Et ilmselt ajurveedad sõna on paljud juba rohkemad inimesed kuulnud kui lihtsalt seda veedalik. Et see on lihtsalt ajurveeda, üks osa veedadest. Veedad on kirjutatud sanskriti keeles ja veeda ise sõnama tähendabki teadmised. Tõsus on, kui me tõlgime selle, siis see on siis veedalik, põhimõtteliselt tähendabki teadmistel põhinev. Kui me nüüd hakkame vaatame sellist momenti, et meil kõigil on teatud teadmised, teatud oskused, teatud omandused, eks ole. Ja kui me hakkame nüüd loogiliselt mõtlema, siis kõik need asjad, mis meil olemas on tegelikult kellegilt saanud oma õpetajalt või läbi kogemuse kellegilt. Ja siit edasi maailmas ka see inimene on selle kellegilt saanud, eks ole. Ja võt, nüüd minnes nüüd mõelda seda ahelat, siis sinna nii kaugele kui vähegi võimalik, siis seda, ütleme niimoodi, veedakirjandus ja filosoofist nimetakse absoluutseks tõeks. Ehk teisi sõna, kõik need teadmised, mis meil on, mis me siin räägime nagu oma teadmisi, on tegelikult kellegi teised pärit. Lise ei suuda tegelikult mitte midagi välja mõtlema. Ja võt, kui me nüüd võtame selle veedalikud teadmised ja selle veedakirjanduse, siis kuidas soovite, kas te võtate teda siis absoluutselt tõena nii-öelda või igal juhul, ta on väga lähedal sellele algsele tõele, kus siis kõik teised on siis seda tõde edasi võtnud ja siis ta on siia, praegu jõudnud siia 2014 Tallinnasse laua taha, kus siis ma lasen seda endast läbi lihtsalt teile. Veedalik käsitlus inimesest on väga huvitav ja ta on palju peenem, palju mitmekisilisem. Kui me räägime toitumisest tänavu kontekstis, siis põhiliselt me räägime füüsilisest kehast.
me räägime valkudest, süsivesikutest, mineraalidest, vitamiinidest, nii edasi, eks ole. Aga veedad väga jämedalt, nad näevad inimesed kolmes põhiliseks nii-öelda, kolmel tasandil. Et see esimene tasand on kehaline tasand, mis siis on kõik siis meie luustik, lihaskond, eks ole, noh, see on selge, käega kasutamine enda. Samas on olemas teine tasand, millest ka lääneühiskond on väga hästi teadlik. Toitumisspetsialistid on teadlikud, arstid on teadlikud, kõik on teadlikud. See on siis nii-öelda peenmateeria, ehk siis mõistuse tasand. Mõistuse tasand on siis meie emotsioonid, meie tunded, võib ka öelda, et meie omadused, meie iseloom, et see on kõik sellises peenemas tasandis. Seda me ei saa käega otsuda, aga on osa meist. Ja kolmas tasand on siis kõige peenem, kõige kõrgem tasand, mida põhimõtteliselt lääneühiskond on kahjuks tänapäeval ära unustanud. See on siis vaimne tasand, seal kus räägitakse Jumalast, seal kus, mis on väljaspool materiaalset maailma. Ja kui lubatas, ma täna peatuks natuke sellel teisel tasandil, sellepärast, et kehalist tasandist, ma arvan, on räägitud küll ja küll ja räägitakse siiski tänagi palju. Aga nimelt vedades on kirjas selline huvitav asi, et toit kui selline, kui me nüüd seda toitu endale sisse võtame, siis üks kolmandik sellest toidust läheb lihtsalt meist läbi. Seda on kõik kogenud tuoletti külastades. Teine kolmandik ehitab üles meie füüsilist keha. Ehk siis kõik see struktuur, mis meil on füüsiline, see on siis kolmandik toidust. Ja kolmas kolmandik toidab meie seda sama peenmateerialt, seda mõistust, mõistustasandit. Ja veidad lähevad veel rohkem kaugemale. Nad väidavad, et toidust me saame, just nimelt, toitu süües ja saamegi oma omadusi. Tõsis on, need, kes me oleme, väga suures osas me saame seda toidust. Toidust me saame ka erinevaid emotsioone. Ajurveda kirjutab isegi, kuidas maitsetest erinevad maitsed annavad meile erinevaid emotsioone. Ma võin mõne näite tuua. Näiteks soolan maitse annab meile kadedust, kootava maitse, mis siis teeb suu selliseks kuivaks. Näiteks aroine marjad, see annab meile hirmu, kui seda liiga palju tarbida. Mõrumaitse annab kurbuse, see on jõudnud ka eesti keelde, eks ole, et meil on mõru. Selles mõttes keel on väga tark, keeles on väga palju vana tarkas. Mausmaitse on armastus. Et siin näiteks selitus, miks paljud noored ja nõjud siis liialdavad magusaga, sest nad ava teadlikult kompenseerivad oma armastuse vajamust. Ehk siis teise sõnu, see toit, mis me sisse sööme, ei ole ainult meie valgud süsivesikud nii-öelda meie biokeemia rahuldamiseks, ega nende biokeemiliste vajaduste nii-öelda tasakaalustamiseks, vaid samavõrdne osa mõjutab meie omadusi, meie emotsioone, meie mõistust. Ja on üks väga huvitav värss, mida ma tahaks teile siin avada vedadest, mis avab seda mõtet veel rohkem. Iseenesest mõtlen kohe ära, et see esimene tasand, see füüsiline tasand, ajurveda käsitleb seda väga põhjalikult, väga teaduslikult. Ja seal on väga huvitavad süsteemid, keda huvitab ajurvedast uurige soovitan tõsiselt määrata oma kehatüüpe, ehk dosha, on siis kolm kehatüüpe, on juba tapita kapha, vastavalt viiel looduselementile. Ma ei hakka seda täna sellitama, see on kõik füüsiline tasand. Ma räägin teile täna sellest natuke peenemest tasandest, sellepärast, et seda tavalist ei avata eriti palju kuskil. See värs on pärit ühest vedade osast Upanishadidest. Upanishadid on sellised vedade tekstid, mis veel mõnikend aastat tagasi olid sisuliselt väga salajased tekstid. Nad olid teada India aladel ainult brahmanate ja nii-öelda preestrite hulgas. Ja mõned teadmised, nad olid küll kui teatud nad rahvulgas, aga ikkagi nad olid sellises siseringis. Tänapäeval võime lüüa interneti lahti, lugeda Upanishade, mida iganes kõik need tekstid on tegelikult täna inimkonna kätte saadavad praegu. Ja see tekst ütleb niimoodi. Seal räägitakse siis toidust. Selle Upanishade nimi on
Chandogya Upanishad. Ja toidust räägitakse seal kui aharast. Ahara tähendab sanskriti keeles, siis Vedad on kirjutatud sanskriti keeles. Ahara tähendab sanskriti keeles siis põhimõtteliselt seda, mida me võtame sisse oma viie meelega. Meil on siis teadupärast viis meelt. Ja toit siis kategoriseerub siis selles kõige selle muu asja hulka, mida me võtame sisse. Toon näite. Õhtul vaatame mingit õudukat. Meil on järgmine päev see foon pea. Tannin, et me käime nagu, tuleb see meelde, see meeleolu, kui me midagi läbi ja saab elasime tugevalt. Kohtame anda väga vihast tigedat inimest. Lähme koju ütleme, et ta rikkus mu päeva, eks ole. Me võtsime tema meeleolu endale sisse läbi oma meelte. Ja võt, toit on täpselt sama asi. Kui me sööme teatud toitu, siis me saame selle toidust teatud omadusi. Me ei mõtle selle peale. Me lihtsalt tormame selleks, et oma kõht kiiresti täis saada ja minna oma eluga edasi. Asju teenima välja ja edasi. See pole oluline. Ja see värsis ütleb niimoodi, et ahara siis on see välja, see termin siis selle kohta, mida me siis sisse võtame, ehk siis see toib. Sanskriti kõlab selle värsi algas niimoodi, et ahara shudao, sattva shudi. Ahara tähendab siis see, mis me sisse võtame, ja shudao tähendab puhas. Ehk siis puhas toit, ma räägin ka lõpuks, mis see puhas toit on. Puhas toit tähendab, sattva on väga levinud väljend sanskriti keeles, sattval on väga palju erinevaid tähendusi, aga siin kontekstis tähendab ta mõistust. Ehk puhas toit tähendab puhast mõistust. Sattva tähendab ka elujõudu, sattva tähendab ka vooruslikkust, sattva tähendab hingamist, hingamine, kõik sellised asjad on seotud ühe sõnaga. Ja ehk teisisõnu, kui me toit on puhas, ma selgitan, mis puhas on lõpuks. See tähendab seda, et ta on pestud, vaid et ta on nii-öelda oma omadustelt puhas, ta on energeetiliselt puhas. Siis on meil puhas mõistus. Mis me selle puhta mõistusega peale hakkame? Mõistus, see värs avab edasi põhimõtteliselt sanskriti ja tähendab Veda filosoofias. Mõistus on põhimõtteliselt kolm funksiooni, kõige põhilisemalt funksiooni koos arukusega. Ehk siis meil on võime arutada asjad üle, meil on näha, mis on õige, mis on vale, seda ei tee küll mõistus, seda teeb arukus. Siis ja kõige olulisem funksioon on mälu. Siin järgmine rida selles värsis ütlebki, sattva shudao, truva shvriti, ehk siis puhas mõistus, hea mälu. Mis me selle mäluga peale hakkame? See mälu tänapäeval on meil põhimõtteliselt üks funksioon sel mälul. Mälu ei ole selleks, et mäletada, et meil läks hästi valvasti. Mälu on vajalik inimesele opistükis tuleviku jooks. Miks? Sellepärast, et kui meil on hea mälu, siis me suudame meeles pidada oma eesmärki, miks me midagi teeme. Kui me oleme teinud muudatused oma toitumises näiteks, me selle hetkel mäletame, miks me seda teeme või me tahame midagi oma elus muuta nende arvamust. Miks me ei suuda seda teha? Sellepärast me unustame selle. Miks me unustame? Sellepärast meie mõistus on must. Miks meie mõistus on must? Sellepärast me saame musta toitu. Mõistus must, mis see tähendab? See tähendab seda, et me üks, et võtame ühte teine teist, me tahame ühte teist, me mõistus kohe kuskil rändab ringi. Aga puhas mõistus tähendab mida? Kui me võtame näiteks valgus, selle valgusega pole suurt midagi hakata peale. Kui me võtame luubi, konsentreerime selle valguse ühte punkti, mis me saame teha? Me saame päikesabil panna põlema asju, täpselt samamoodi meie mõistus. Kui meie mõistus on puhas, meie mälu on hea, meil on meeles, et me tahtsime suitsetamise maha jätta, siis me oleme võimeline milleks iganes. Siis me suudame oma mõistus konsentreerida selle asja teostamiseks. Ja see on tänapäeva inimeste üks suuremad probleeme. Esiteks meil pole eesmärke, teiseks meil mulusti määraliselt kui need eesmärke. Mark Twain ütles kunagi, et suitsetamise maha jätmine on ime lihtne. Ma olen teinud seda palju korda. Ja lõpuks eelviimaseks asjaks ma siis ütlen seda, et mis me siis selle teadmisega peale hakkame, et me mälu on hea. Kui me mälu on hea ja me suudame oma elus arvamisi muuta, siis see muudab meie tulevik. Ehk niimoodi, et kristlikus keeles või meie keeles siin, see muudab meie saatust.
Vedalikus keeles see arutab lahti meie karmasõlmed. Ehk siis kõik see, mis meiega toimub, on meie eelmiste elude tegevuste tagajärg. Ja alustades nüüd oma puhtast toidust pihta, saades endale puhta mõistuse, saades endale hea mälu, hoides meeles, millised me tahaksime tegelikult elus olla, siis me jõuame selleni, et me hakkame muuta oma tulevikku. On see skeem, nagu aru saad, et põhimõtteliselt ei nii. Ja ma räägiks siis mõne sõnaga, mida siis vedalik kultuur peab puhtaks ja mida siis mustaks toiduks. Kui me võtame näiteks, millest energiat toit kannab ja võtame selle palju räägitud liha, söömise, mitte söömise, siis kui me võtame näiteks võtame liha ja võtame mingi taime, kui see liha lõpetab oma eksistentsi, ehk inglaerduse eest välja, sisalikätab oma saba, mida iganes, siis kohe hakkab roiskumisprotsesski tihte ja pole mingit lootustki. Ehk see liha hakkab kuskilt idanema ja uuesti elu tärkab temas. Ehk see on ilmselt kõigil aru saadav, eks ole. Kui me võtame taimed, siis paljud seeline, et kartuli paneme keldrisse, seisab pärja talve, mingi hetk hakkab elu seal uuesti pihta. Eks ole? Ja see tähendab seda, et tegelikult sellest lihas on olemas juba surm, mis on sinna sisse kirjutatud. Ja surm tähendab mida? Surm tähendab hirmu. Surm tähendab ebakindlust tuleviku ees. Surm tähendab muretsemist. See on kõik, mis me lihas saame. See tähendab võimet mitte keskenduda asjadele ja nii edasi edasi. See on see omadus, mida me saame, kui me seda lihande sisse paneme. Ma räägin praegu sellel teisel tasandil, eks ole. Ma ei räägi mingitest kehalistest tasanditest. Ma räägin nüüd omadusi, mis me sisse saame. Ja ma arvan, et lihtsalt see on mõtlistamise teema. Kui iga üks mõtlistab selle üle, siis ta saab aru, et see on loogiline ja see tegelikult nii on. Mida peab veedat? Ma siis ütlen siin lõpuks veel mõned sellised momentid, mida siis veedalik kultuur siis peab näiteks siis nii-öelda puhtaks toiduks ja mida ta siis ei pea puhtaks toiduks. Mitte puhas toit on kõik toit, mis ei ole värske, mis on valmistatud nii-öelda juba mingi aeg tagasi seal. Pealad isegi ütlevad nii karmist, et hiljem kui 3 tundi tagasi toit ei ole enam oma omadustelt puhas. Põhimõtteliselt kõik toit, mis on liiga külm, liiga kuum, liiga vürtsine, kõik igasugused liialdused ei ole puhas toit. Konserveeritud toidud ei ole kahjuks puhas toit. Alkohol ei ole puhas toit, meelemürgid ei ole puhas toit, narkootikumid ei ole puhas toit. Ma arvan, et siin kõigi vastu vaidle vastumad, eks ole. Ja ei ole puhas toit ka sellised palju räägitud toiduained nagu sibul, küüslauk ja seened. Sibul ja küüslauk mille pärast? Vedalikus toimetuses neid toidus ei kasutata, sellepärast, et nende omadused on energeetiliselt nad mõjuvad madalamatele tšakratele ja kui inimesel on soov tõusta vaimselt, tõusta nii-öelda elus peenematele tasanditele, kogeda natuke kõrgemaid naudinguid ja rõõma ja õnne, siis need toiduained hoiavad meid lihtsalt siin allpool kinni, nad ei lase meil liikuma. Ajurvedes kasutatakse küüslauku ravimina, aga mitte igapäevases toidus kindlasti. Samamoodi kasutatakse liha ravimina, mitte igapäevases toidus. Liigne liha on teadmatus, liiga liha söömine. Väikestes kohustes liha söömine on kirg ja kirg veidate järgi ei võimalda meil olla õnnelik. Läänaviskond elab kõik kirjas. Ja millised on siis puhtad toiduained? Neid nimetakse veedades vooruslikeks toiduaineteks. Ja puhtad toiduained, see on väga lihtne. Esimene moment. Puhtad toiduained on kõik looduslikult magusad toiduained. Kõik puuviljad, enam maheviljad, siis piimatooted. Miks see vedalikus taimetoidus on piim väga aukohal?
sellepärast, et piim on voorustik ja puhas toiduaine. Ühaselt vastavad ka kõik piimast saadud teised toiduained. Joogurt, koopiim, hapukoor, need asjad, või, juust selitatud või, ehk pii, parim küpsetusaine üldse. Need on kõik puhast omadust. Kui me sööme neid, siis me saame väga häid omadusi endasse. Me saame sõbralikust, kannatlikust, me saame saljuvust, me saame entusiasmi, me saame sellist stabiilset, rahulikku õnnetunnet endasse, me saame armastust. Siis veel puhtud toiduained on kõik teraviljad, kõik kaunviljad, kõik seened, kõik puuviljad, köögiviljad nimetsin, eks ole. Seened, teraviljad, kaunviljad. Põhimõtteliselt peaks olema siis praegu enam kaetud kõik. Ja siis magusad toiduained. Puhtad toiduained, toidud on valmistatud värskelt. Ehk siis nagu mainitud, nad ei ole üle 3 tunni vanad. Või kui need siis soojendada, siis vähemalt mitte üle ühe korra kindlasti. Et järgmine päev soojendada, siis on okei, okay, aeg-kord tingimused. Aga kolmas päev soojendada, siis toitu omadused on juba liiga madalad. Ja puhtad toiduained on söödud rahulikus, meeldives õhkkonnas. Kindlasti mitte kiirustades ega pöörates tähelepanu millelegi muule toidule vaja keskenduda. Et vaat sellised põhimõtted on siis vedalikus toitumiskultuuris. On väga-väga palju erinevaid nüantse, erinevaid nõuandeid. Aga ma usun, et kui kellegil tekib huvi selle asja vastu, siis saab seda ise edasi uurida. Meie pere elu, meie pere läks täielikult 5 aastat tagasi selle toitumise peale. Ja me ei ole mitte hetkegi kahetsenud seda. See muudab inimesi, see muudab suhteid, see muudab kõike, mis teid elus ümbritseb, teie omaduseid. Te vabanete kergesti väga imeliselt igasugustest halbadest arjumistest, mis teil olemas. Seda kõik mõjutab toit. Uskuge või mitte. Tasub proovida. Ja selle tulemusel me jõudsime selleni, et me lihtsalt, see oli meie jaoks nagu nii oluline, see on elus, et me oleme praegu avanud oma kohviku, selle sama vedaliku toimetuse kohviku, Kauranga. Et meil on siin väikest flyerit ka, kellega on uvi, võite seal käia seda isegi proovimas sellist toitu. Ja kõige lõpetuseks ma tahaks öelda seda, et me kõik oleme tegelikult see tulnud ühel eesmärgil. See eesmärk on esiteks tõenäoliselt saada teadmisi, kuidas elada tervislikumalt, kuidas süüa tervislikumalt. Miks me seda tahame? Sellepärast me tahame olla õnnelikumalt. Anni, me kõik tahame elada õnnelikumalt, elada täisväärtuslikumalt. Aga veedad avavad siin ühe väga huvitava momendi. Inimene saab olla tõeliselt õnnelik ainult ühes seisundis. Kõik ülejäänud õnnest seisundid on ajutised. Ja see üks õnne seisund on armastuslik seisund. See on meie loomulik algne seisund, see on kõik meie sees, see armastus. Ja veedad meil õpetavad, kuidas seda taastada. Ja üks põhjus, miks me ei saa kogeda seda kõige kõrgemalt õnnetunnet, seda armastust, on see, et me oleme kaetud ebavajaliku saastaga. Ahnus, uhkus, viha, iha, kadedus. Sellised asjad katavad meil seda. Miks nad meid katavad? Sellepärast väga suures osas me sööme valesid asju. Kui me vabaneme tasapisi nendest asjadest, hakkates oma mõistust, oma teenemat tasandit puhastama, siis hakkab see armastus sealt välja tulema. Meil tuleb tärkab kaastune inimeste vastu, meil tärkab saljuvus inimeste vastu. Meil tärkavad väga paljud ilusad ja head omadused. Aitäh teile! Jah, tere õhtust. Ja. Et kummalist on mu nime alla pandud siin, et gastronoomia. Ehk siis selle järgi ma peaksin teid kõiki siin esindama ja
rääkida nagu kõik sellest, et mis see gastronoomia on siis, noh, see ongi siis söögi tegemine, olgu ta siis vedalik, ajurvedalik, mis see veel olid, toortoitumisstiil ja ühesõnaga, mis see minu jaoks see gastronoomia tähendab, või lihtsalt minu jaoks on lihtsalt meil võiks sõna lihtsalt lõbu. Ja niimoodi, siis ma võtangi see tegevus on lõbus, selle käsitlemine on lõbus, sellest teadasaamine on lõbus, selle maitsmine on ülimalt lõbus. Ükskõik, mis ta siis on, saiad, leivad, toored peedid, selitatud või, ma ise kasutan ka seda oma toidus. Ja et ma naksen nagu iga poolt midagi, eks, et ja noh, minu vaks ongi lihtsalt on üks tore viis ennast välja elada ja nautida seda. Ma nii pigalt ei räägi selle sellepärast, et ma teen seda iga päev, see on mu töö ja jah, ma teen seda tööks, ma naudin seda, ma ei mõtle sellele, kui ma teen seda, sest mõttes, ma teen seda kui oma peast ja teen seda, mis tunded mul on, kui ma teen seda. See on, et kui ma teen midagi süüa, eks, ma ei tea lihtsalt sellepärast, et ma nüüd võtnud, mul on vaja nüüd midagi teha või mul on vaja midagi välja mõelda või see võib nagu tunduda sellisena, et see on nagu lihtsalt mingi asi, aga kui sa lähed sinna nagu süüdi sinna sisse, et mis ta siis teot on, et see ei ole lihtsalt nagu lihtsalt mingi asi, mis on sul tallikul, et ma olen sellega vaeva näinud, ma olen mõelnud, see ei ole lihtsalt mingi mõtlematu mingi tegevus, et ah, et ma võtan siit kartuli, siit porgandi, saad kaalika, see kannab kokku, see on ühe vaja toidu, eks ju. Ei, see ei ole niimoodi, et see aeg, mis ma panen mingi, näiteks, ma ei tea, kas menüü või mingi toidu välja mõtla, siis et see ei ole, see ei juhtu nagu nii sama vahta, et kõik need komponentid, kõik need, mis ma sinna sisse panen, et kõik on, need ei ole nii sama sinna pandud, need on mõttega sinna pandud. Okei, nad ei, tõesti ei peegelda mingit erilist nii-öelda, mis on seda veelaliku toitumist või toortoitumist või tsüliaki teeti, eks ju, et ja olgu ma osalt, ma ei saa seda teha ka nii-öelda oma toidus, kui ma seda hakkaksin tegema, siis ma seaksin nendel lihtsalt mingid piirid, mille järgi ma peaksin hakkama mingid asju tegema, aga ma ei saa seda teha niimoodi, et mul on mingid piirid, et ma nüüd pean mingites piirides või mingites raamides mingid asju tegema, ja kuna see on mu töö ja mu töö on pakkud inimestele süüa, eks ju, siis tähendab seda, et ma pean ka mõtlema selle peale, mida ütleme enamus inimesi siis sööb. Jah, sellega ma teenin oma palga ja ma lihtsalt pean mõtlema nagu selle aspekti poolt või selle vaadat seda, jah. Ja pigalt räägi, sest et siin nii pigalt olisitud juba, sest ma olen telefoni, kui sulle. Ma korra segan veel vahele, et kuna natukene räägiti küll teie nagu nii-öelda toitumisest, aga äkki te oskate ühe minuti jooksul räägite kõikidele teistele, näiteks mis teile sõite või mis te täna sõite, et nagu kõik teie, kes te, jah. Te võite alustada. Ma alustada, ma ei söötanud midagi. Aga eile? Eile, mis ma sõin? Kilu võile ka sõin. Veel midagi? Ei mäletagi rohkem. Asja selles, et kui ma olen tööl, eks ju, siis ma
maitsen igast asju või proovin igast asju, eks ju. Ja see juba tekitab selle tunde, et su magu saab kogu aeg peale seda, et tal on mingi tegevus. Ja mul on kogu aeg selline tunne, et mul on kõht täis, mu kõht on palju tühjad. Ma ei tea. Mis ma söön puhkepäeva? Ei, nagu lihtsalt, et oleks mingisugune nii-öelda päevamenüü, et siis saaks nagu võrrelda. Ja, mis teie pühapäeval teite? Ei, meil pühapäeval. Ei, tõepäeval, mis ma siis söön? Ma... Aa, siis ma ei ole neljas. Mis ma söön? Ma söön kõike, noh. Aga ma ei mäleta, mida ma sõin pühapäeval. Tõesti, ma ei mäleta, noh. Ma lihtsalt sõin. Okei, te võite veel mõelda, kui te midagi meeldib, aga teie? Et siis täna näiteks või? Jah. Hommikus ja klõunus ja mida te võib olukogu? Ma siis demonstreerin oma mälu. Puhast mälu. Hommikul oli... Täna ma võtsin päeva kodus, sellepärast mul oli väga hea meelega. Siis sain oma elukaaslase tehtud suurepäraseid. Toite proovida, kusjuures ma Rivo jutule täienduseks mul tuli siin üks tohi või näiteks väike selline moment siin, et vedelikus köögis on just väga oluline on siis just nimelt koka, noh see sama meeleolu, et kuidas see kok seda toitu teeb. Kui inimesele tõesti meeldib seda süüa teha, siis ta paneb sinna sisse võt selle sama oma meeleolu ja selle energia. Ja noh kindlasti see on fakt, et kui kaks kokka tulevad, teevad täpselt ühe retsepti järgi, täpselt sama toidu. Ei tule. Ühe oma on tõsiselt hea ja teine oma on noh. Ja võtse ongi see sama meeleolus, see soov seda toitu teha ja miks vanema pannkoogid on maailma parimad sellepärast, et selle siis on vanem armastus. Okei, hommikusöögi juurde siis. See oli siis mannapuder, aga mis mannas meil on seal? Täistera manna ja loomulikult õkkokave. Kuhtab. Ja seal olid mandlid. Ma sõin mandleid juba aastat hommikul. Ma panen õhtu ja panen likku. Seal oli 8 mandlid piisab. Seal ma saan oma magneesiumid. Ja siis hommikul ma koorin nad ära. Sest need mandli koored on väga, noh, nad on lihtsalt palast kehal. Ja ma panen sinna pudru sisse rosinat. Ma ei mõeldud rosinat. Ja siis oli üks tomateskud moos, mis see koosid, see oli see kõrvit, õun, noh, stiilis. Oli see pead, et nii kasinaks ma hommikus võikunenki. Ja kõrval oli siis taime tee, mille sees olid, siis millist maitseainet täna hommikul? Ingver. Ingver ainult. Ainult ingver. Nelk. Mis see siin? Fennel. Vot selline tee oli täna hommikul. Ja seda teed ma magustasin palju suhkruga. Lõunaks. Ma mäletan, et seal oli üks suurepärane merle tehtud ilma pärmita kodune rukkileib. Viil, millel oli või peal. Juustu ma millegi pärast ei söönud lõunasööks. Ja siis oli torbeegisalat. Ja ma ajurveedast lugesin, et see vedeldab meie sapivedeliku. See on omakorda seotud seede tule süütamisega, ehk siis ahni. Kuna see seede tuli siin kipub natukene nõrgaks jääma siin vastu kevad, et siis ma oleme siin seda toorsalatit. Mis seal toorsalat sees oli? Sisa piined, kõrvitsa seemned. Kõrvitsa seemned, nii. Lähme edasi või? Lähme edasi. Ei ole olnud nii palju. Okei. Ja riis oli. Aed viljadega, jah? Okei. Nii, minul ei olnud, ma võin öelda, mis ma sain täna, kuid see ei olnud selline tavaline päev. Aga ma sain hommikul õunu, 2 tükki. Siis ma hakkasin Tallinnasse sõitma. Siis, kun autos sõites mul ei ole väga hea tissu, siis ma sain ühe mandariini, ühe õuna ja 3 banaani. Ja siis ma jõudsin Niine täna 11 ajakirjade kirjastuse ette, et võtta ära oma raamatud. Ja siis ma läksin trepist üles ja siis nad ütlesid, et raamatud polegi siin, sest raamat unustati triibutada.
ja te peate minema teise linna otsa, võtma oma 100 raamatut sealt. Ma läksin rebist alla, vaatasin, et minu autorad ja autor siriseb ilusti auto alla, siis läks mu sügisu ära. Siis auto läks katki ja 3 last oli ja siis see kodid olid ja siis mõtlesin, et noh, sügisu täiesti kallus ühesõnaga. Ja siis, kui ma jõudsin siia taksoga ja oma raamatukastidega, siis ma hakkasin just õuna sööma, siis sellistes mees ja ütles, et naistel ei tohi autot anda, mis on ronisid ja Tallinnasse. Siis mul läks uuesti söögisu ära ja siis, kui lapsed sõid salatilt, siis ma võtsin sealt 2-3 lõhte salatilt, mis oli vist isegi mingi õliga, muidu mu õli kasuta, siis oli see hästi nagu juba palju. Ja siis eks ma söön siis veel, kui see üritus lõpeb. Aga muidu üldiselt ma söön 3 korda päevas, ma söön puuvilju ja salatit ja vahel söön ka küpsetatud taimselt tervik toitu. Mingi testiratoodet või mingi taetelja, kes on aurutatud või küpsetatud. Mitte iga päev, suvel üldse peaaegu mitte. Ja mina söön täna hommikul kraemuna peekoniga. Ja eilset vasta kuklit ise küpsetasin gluteenivabast jahust, gluteenivabast pärmist. Panin vahukoolt, panin vahukoole sisse mascarponet natuke ja panin šokolaadi ka toorjuustuga sinna vahukoole alla. Väga hea. Ja lõunasöök, kuna ma tasin kodus olla, siis ma vahepeal näksisin veel ühe vastla kukli ära ja siis paar kundi enne siia tulekut sõin borsisuppi, ise tehtud, sest et poepurgisuppides on tihti peale nisu jahu pandud paksendamiseks sisse. Ja suitsukont oli seal suppi sees. Hernesuppi ma ei saanud süüa, eile oli vastapäev. Hernesupp, teadupärast, need mis poes on, lisaks sellele, et seal on siis on ju jahu sees, on ka odratang. Ja seda ma ei tohi süüa. Nii palju viitsimist mul kahjuks ei olnud, et ma ise oleksin selle hernesuppi teha, aga siis ma läksin borsisuppi teed. Ja ma arvan, et ma söön täna ühe korra veel. Aitäh! Aga nüüd annaksime siis sõna toitumisnõustajale. Tervist kõigile! Et aus olla teiste vastu, võin ma ka rääkida, mida mina täna söönud olen. Et isiklikult on aga eeskujud eelkõige. Ja. Et, minu söök algab ka hommikul suhteliselt kergelt, teen ühega tavaliselt smoothie endale, kus on üks osa rohelist, üks osa marju, üks osa puuvilju. Lendardan selle veega selliseks mõnusaks hommikuseks söögiks. Joon teid tavaliselt kõrvale. Siis võtsin ma paari tunni pärast väikese apelsiini. Lõunaks olid mul kartuheeringas, kurgi, tomati ja salatiga. Ja siis ma sõin veel apelsiini ja granatõuna. Ja õhtusöödiks oli, mille ma jõudsin juba ära süüa. Jõudsin ära süüa krevitsasuppi, mis oli mul tehtud see kord kinoaaga. Ja ma arvan, et lähen koju ja ma söön veel puuviljad kindlasti veel. Ja eks seda köögivilja võiks alati rohkem olla. Et ma kui ikkagi täna näen, et oli hommikul oli tikrit smoothie sees, et midagi tumedat köögivilja mul täna näiteks ei olegi olnud, mida võiks juba olla. Ehk et keegi meest ei ole ideaalne ja käige ikka meie sõnade, mida me ei tegude järgi alati. Aga loomulikult, kui mul on endal kogemused mingise toitumisviisi harrastusega või kasutamisega, siis on need kõige paremad, kõige adekvaatsemad kogemused, sest me tõesti saame siis teada, mis just meile sobib. Ja loomulikult tänase vestlusringi nagu huvitav osa ongi see, et kõik libisesid kohe hästi ruttu nagu sellistele vaimsetele teemadele. Et seda praktilise poole käsitlemine jäigi natuke nagu tahaplaadile, et nüüd te pressisite meid nüüd välja, nüüd te siis saite see praktilise poole ka võib-olla, aga just see vaimne selline mõtte selgus, kõik see, mis ei seostub meil ikkagi ka hea tervisega, sest onge mausad, ega siis toit üksi ei tee meie elu, ei ole meie elu kõige tähtsam osa, aga meie muu, meie vaim, meie mõtted, kõik, mis mõjutavad meie keha ja see läbi loomulikult ka meie tervist.
ja mis see tervislik toitumine on, on ju väga keeruline alati öelda, sest no eelkõige me eelistaksime, et meie keha oleks tasakaalus. Ehk et just see, et meie kehad on erinevad, meie vajadused on erinevad ja tänu sellele me sööme ka, meie maitsed on omulikult erinevad, meie oskused süüa teha on väga erinevad, kõik need, mis muudavad meid ennast ka eriliseks. Ja loomulikult ka mõtted ja ka meie sellised mälu ja vaimufunktsioon sõltub ka väga palju ikkagi sellest, mida me sööme. Ehk et see, et oled see, mida sööd, see kehtib aastasaduta või aastatuhandeid tagasi ja kehtib ka tänasel päeval. Ehk et tasuks ikkagi keskenduda, tasuks pigem natuke rohkem mõelda, ja mitte teha seda söömist täpselt mõdi muu seas. Ehk et ma ei mäleta, mida ma sõin, et see on näiteks minu toitumisnõustaja praktikas väga tavaline vastus. Niimoodi ütlevad, et ma ei tea, mida ma sõin, ma ei mäleta midagi. Ja siis hakkavad vaidselt pingutama mälu ja meenutavad, et ja oli küll see ja siis oli veel teistega. Need mõjad ei ole kokad, nemad ei pea maitsma kõiki asju. Nad on täitsa tavalised inimesed, kes ütlevad ka tihti, et jah, ma sööngi üks kord päevas hommikust õhtuni. Ja ma ei mäleta, mida ma sõin. Et see on kindlasti ka see moment, kus me saame aru, et kui me keskendume millegile, pühendame sellel oma aega ja natuke ka energiat, siis ka tulemus on alati parem, mis siis paistab välja ka meie tervisest. Teine huvitav teema, mis täna välja tuli, oli ka see sama hirm. Hirm teadmatuse ees, hirm võib-olla ka uue ees, hirm toidu ees, kes kardab liha, kes kardab pestitsiide, kes kardab võib-olla veel midagi. Et ka selline emotsioonidega seotud küsimus. Ehk et kuidas me sellesse toidusse ikkagi siis suhteme, mida me peame piisavalt tervislikuks toiduks. See maaginna sõnana ortoreksia, mida küll ei diagnoosita veel õnneks kuskil, aga mille nagu sellised samme me ikkagi näeme, et need hakkavad järjest rohkem süvenema. Informatsiooni maailmas on nii palju huvitavaid, nii palju põnevaid toitumisviise, mida võiks ju proovida, tahaks teada, kuidas see mulle mõjub. Ja samas selline inforohkus, mis maailma valitseb. Et väga, väga keeruline on öelda, inimene lõpuks eksib sellesse inforägastiku ära ja saab aru, et ta ei tea midagi. Kõik on üksteisele vastu rääkiv, kedagi ei või usaldada ja ei teagi, mida teha. Ehk et millest on kindlasti väga palju puudu ka selle sama tervisliku toitumise puhul on see, et teadmine, süvenemine, teadlikkus. Et isiklikult olen ka hästi suur taimetoidusõber. Ma ei ole taimetoitlane, ma olen ka täielik tavaline omnivoor, segatoitlane. Söön loomselt toiduained. Püüan neid küll piiratult süüa, et mitte liigselt koormata oma keha, et mitte jääda hätta. Ehk et ikkagi alustada köögiviljade söömisest, puuviljadest, ka kaunviljad, täisteraviljad, ka pähklid seemed on kõik minu menüüs. Ehk et jällegi lähtuda ka sellest printsiibist 80-20, kus siis 80 peaks olema kindlasti taimne toit ja 20 siis võib olla valikuliselt selline loomtoit. Kui me loobume loomsest toidust üldse, siis minu sõnum on tõesti see, et tehke seda väga teadlikult. Ehk et süvenegi ennem asjasse, ärge minge kaasa sellega, et oh, sõbrand hakkas tõenäoliselt taimetoitlaseks, vaata kui lahed on 10 kilo alla võtnud, mina pean ka kohe seda saama. Kindlasti, kui te sööte vähem ja sööte vähem kalorikast toitu, siis te kindlasti ka kaalust alla võtate. Aga kui te ei tee seda teadlikult, tunnetades seda, aru saades, uurides, lugedes, et siis võib juhtuda, et ka kahjustate oma tervist vastupidiselt, nagu te lootsite, et parandate oma tervist. Ja siit laua tagant peame veel tegema selle märkuse, et sille poole on ka minu õppejõud olnud. Ehk et oma esimesed toortoidu teadmised olema ka tema käest saanud. Et oluline ongi ka toitumisnõustaja töös teada võimalikult palju erinevaid toitumisviise ja ka neid probleeme ja ohte, mis sellega võivad kaasneda. Sest kui me räägime, et kõige halvem on nagu rämpstoitlane, ehk et inimene, kes lähtubki sellest, mida ma tahan, ehk et sööngi hamburgerit ja joon Coca-Colat ja ka hamburgerit tehakse vegan variatsioonis ka,
et sojaga ja muuga ja kui me lähmegi selliseks, mõtleme, et taimetoit nüüd meid päästab sellest kõigest ja lähme tegelikult rämps taimetoitlaseks üle, siis see tõesti meie tervist kindlasti ei paranda. Ehk et sellistel juhtudel võiks pigem alustada sellest kõige lihtsamast tervislikust lähenemisest, lisada alati oma menüüsse köögivilju, lisada alati puuvilju, alustada ja harjutada ennast regulaarselt neid ka sööma. Et kui me vaatame veel statistikat, kui me vaatame uuringuid, siis eestlane on üks äärmiselt kehv köögivilja sööja. Küll me oleme ka tubli piima ja liha inimesed. Et seda on meie menüüs nagu alati pisut rohkem, kui me tegelikult seda vajaksime. Ehk et pigem jälgida siis ikkagi sellest 82 suhet ka sellises toitumises. Ja mida tahan veel inimestele kõigile öelda, et 27. aprillil toimub siis taimetoidupäev Telliskivi loomelinnakus, kus on siis samamoodi võimalus tutvuda taimetoiduga, seda proovida, seda osta endale laadalt ja kuulata loenguid sel teemal, kus siis räägitakse veel põhjalikumalt ja pikemalt taimetoidu probleemidest ja rõõmudest, nagu ikka. Ja seal toimuvad ka sellised töötoad, kus saab ka ise siis õppida taimetoitu valmistama, sest tihti jääb ka asi meie selliste täitsa tavaliste oskuste järgi, sest noh, kaua sa ikka seda arutatud brokkolit sööd, ühel hetkel on see üks väga ebameeldiv ja kõige vastikum toit maailmas. Ehk et jällegi need tunded, mis seal mängu tulevad ja veel ka negatiivsed mõtted, mis kindlasti ka toitu mõjutavad. Nii et vanema kain kookidest kindlasti midagi paremat maailmas ei ole. Armastus on ikkagi see, mis parandab nii meie tervist, nii meie toitu ja ka meie elu üldse. Küsimus. Mis asi on, küsimus oli mul, et mis asi on see taimetoidu rämstoitlane? Ja mis on üldse rämstoit? Mis on rämstoit, see jäi tõesti lahti seletamata. Eks see on ka meie jaoks võib-olla natuke erinev, aga tavaliselt on küsimus ikkagi töödeldud ja tavaliselt ületöödeldud toidus, ehk et kus on rafineeritud on see keeruline sõna, mida paljud inimesed arvavad, et see tähendab ainult friteeritud. Ehk see tähendab ainult friikartuleid. Et see tähendab ikkagi valgest jahust, toiduga liialdamine, väikses koguses, kui meil ei ole gluteeniga probleeme, ega siis ei saa öelda, et see oleks kõik keelatud, ka vanaema küpsetas oma pannkoogid nisu jahusteks, aga jällegi see, et kui me sellega liialdama kipume, siis hakkab see meie tervist mõjutama. Samamoodi liigne rasv, liigsed soolad, liigsed maitseained ja mitte maitseained, vaid maitse tugevdajad, lisaained, säilitusained, värvained, kõik need, mis tuleb meile läbi tööstuse. Ehk et kui me ka ise valmistame oma toidu või me sööme seda siis professionaalikult valmistatuna ja me ei kasuta mingeid valmistoitu või valmisprodukte või poolfabrikaate, midagi sellist, siis me nendega nagu võib-olla kokku ei puutugi. Aga küsimus... Siis võiks ära täpsustada selle, et kui te ütlete nagu, et kõik hamburgerid ja kõik friikartulid on nagu rämstoit, et siis ma ise teen ka neid, eks ju. Ja tean, et ei ole see kõik rämstoit, et kõik hamburgid ei ole rämstoit ju. Et ma ei tahaks nagu minna sinna teed, et lõpuks ongi, et kõik, et võetakse, et kõik hamburgerid ongi rämstoit need. Et seda võiks nagu täpsutada siis. Kas mina võin ka korraks täpsutada? WHO, Maailma Tervishoiuorganisatsioon, on nii-öelda pannud mingisuguse mõiste selle rämstoidu osas ja ta ütlebki just, eks ole, transrasvad on rämstoit ja nii-öelda need soodajoogid, kõik need ülimagusad suhkrustatud joogid ja need hamburgerid, mis on tehtud just nimelt valgest ja ust, kuhu on kasutatud veel transrasva ja mis mingi asja oli selle ka, et see liha, jah, see säilivus on hästi suur, umbes see nagu see McDonald's, mida sa võid 4 aastat või 30 aastat, kui palju see film oli 30 aastat, unustas taskuse 30 aastast, võid selle oli samasugu. Ja sinna kattakse kus juures neid toiduaine järjest juurde ja Inglise Vegan Association, ehk see kogukondus, et on teinud WHO-le ettepaneku, kanda seda nimekirja ka juust,
kuna juust ei ole enam nii-öelda massi tootmises või massi müügis olev juust ei ole enam see juust, mida tehti vanasti pika laagerdamisega, vaid see on nüüd täis selliseid aineid, mis siis ühesõga laagerdavad hästi kiiresti ja ei anna siis enam seda efekti, nii et juustul, mis on nüüd poes müügil erinevate ainetega töödeldud, ei ole enam, ütleme sellist, noh, ta on nagu rohkem sükkune kahjustav. Aga WHO-l on olemas see, mis asi on rämps toit ja loetleb seal üles, millised on need tingimused, millised on need protsendid, aga üldiselt jah, rafineeritud toit, valge jahu, valge suhkur, valge sool, selles mõttes hästi palju, transrasvad on seal minust üks põhi esimene number. Ja täpne vastus on see, et free kartul jääb rämpstoiduks isegi siis, kui sa oled selle ise valmistanud ja hamburgeri puhul saab seda muuta tervislikumaks. Aga siis, kui sa kasutad täistera jahu, kui sa paned sinna läätse, võibolla mingi mõne ka kotleti, mille sa oled teinud kookosrasvaga ja nii edasi, et selles mõttes... Aga kui ma sinna liha panen, siis on ka rämpstoidla? Ei, tegelikult mitte. Jällegi see, kui sa valid sellise liha, mis on nagu paremini kasvanud, paremat toitu saanud, ehk et siis eesti keeles võibolla öeldes maheliha või vähemalt kohalik liha, ehk et siis ka nendel võib olla väga suur vahe. Ja küsimus ongi see, et mida rohkem tööstust on sinu ja toidu vahel, seda rohkem on seal kõike, mida sa tegelikult ei vaja. Aga sa mainisid, et sa sõid jogurtit täna smoothit või? Ei, ma olen piima talumatu, ma ei joo jogurtit, ma tegin selle veega. Aha, okei. Nii, kui teile praegu kommentaare ei ole, siis enne kui me läheme veel publiku küsimuste juurde, ma küsiks teilt siin, kes te siin ees olete, et toit on ka sotsiaalne nähtus, ehk et kas toitumine seab mõnikord ka piire, et kuidas on teie piirangud mõjutanud teie sotsiaalset elu, näiteks kuskil sünnipäeval olles, teiste inimestega koos viibides, perekonnaga koos olles, mis te sellest arvate? Ma ei kuulnud küsimust. Ma rääksin siin toitumist nõustaja. See oli rohkem suunatud neile, kellel on toidud piirid ikkagi peal, eks siis kolm esimest siin. Gluteenivaba dieedi puhul on piiranguks sünnipäevad. Tihti peale sünnipäevadel on koogid, tordid, salatid. Noh, liha, sellega ei ole probleeme, kui just ei ole marinaad selline, kus on midagi sees, mida me süüda ei tohi. Aga lähemad sõbrannad ma olen suutnud nii ära koolitada, et nad, noh, mitte koolitada, vaid nad lihtsalt arvestavad minuga, nad teavad, et ma tahan ka süüa. Et siis nad kas siis võtavad, ostavad kuskid päikse koolitükikese, mis on gluteenivaba. Või siis teevad salati niimoodi, et kasutavad majoneesi, mis on gluteenivaba. Ja enne kui nad panevad keeduvorsti kartuli salati sisse, siis nad võtavad väikese osa mulle kõrvale ja siis ülejäänud suure osa sisse panevad seda vorsti. Aga majoneesis ei olegi jahu ju. Kui suures osaselt on. Helman siis ei ole. Kui ise teed, siis ei ole. Siis ei ole, jah. See on muna, äädikas, sinep ja võli. Seda küll, aga vaad tänapäeval poes, et läge ringi vaatad, seal on nii mõneski. Aga sa võid rohkem ise süüa tegema. No aga sõprade sünnipäevale, kui ma lähen, siis ma ei hakka neid nõudma, et tehke majonees ka ise. Et see oli nüüd külaskäik, kui ta kohab poole pealt kodus ma tõnne. Asjad kõik nii, et ma saan süüa, see oleks väga imelik, kui ma ei saaks. Tegelikult, noh, teine kord ma teen elukaaslasele, temal ei ole gluteeniga probleeme. Temale ma teen siis toitu niisama, aga ma lihtsalt pean ütlema, et maitsi ise. Pane maitsaine oma soovi järgi. Ja restoranidega... Aga jahu ei ole maitsaine, ma segan, sorry, ma segan liiga palju vahel või? No ma ei saa ju maitsta, kas toit on tema soolane või piprane või tahaks mingit touch juurde saada. Aga miks sa ei saa? Kui on gluteen sees. Sa räägid üldse toivis, aga kui sa mingit jahu vastetad, siis muidugi ei saa, jah? No, täpselt. Kui sa oled suppide, siis ju saad maitsta. Ei, siis saan, jah. Ma räägin sellest. See ei ole väga palju, kui sa... Aga ära teed, et jahu vastet, ju jahu saab kastet teha, jah. Paneeritud lihad, aga ta võib teine, kui ta tahab, täpselt, just saia paneeringuga, jah. Meil ei müüda Eestis ka üks gluteenivabas saiast paneeringut, aga noh, ma saan seda muidugi ise jahvatada kodus jälle. Jah, ma tean. Nii, tuleme edasi siis restoranide juurde. Söögikohad.
seal on teinekord on tulnud ette ettekandjaid, teenindajaid, kes ei taipu. Ma küsin, palus gluteenivaba. Kas kaste on gluteenivaba, kas ma võin seda süüa? Ja see on nüüd küll seadnud mõnevõrra piire minu väljas söömistele. Ja on kujunenud välja kohad, kus ma tean kindlalt, et ma saan süüa niimoodi, et mul ei tule saastunud toitu. Ja samas on ka see, et kui ma ütlen, et mul on vaja gluteenivaba menüüd, siis teinekord avastad ikka, et see ju ei ole ikkagi gluteenivaba. Teadlikkus on meie toitustuskohtade ju, noh, ma ei hakka nimesid nimetama, ma ei hakka nagu niimoodi ütlema ka, et mis protsentuaalselt see tundub, aga et see on teinekord probleemne. Et nad küll ütlevad, et nad koolitavad oma töötajad ja nad teavad, et kui öeldakse, et peab gluteenivaba olema, siis öeldakse kokkale edasi ja kokk teeb kõik selle järgi, aga ikka tulevad uued töötajad ja ikka tekib teinekord mõni arusaamatus või unub ära või on halb päeval töötajal, peab pulki täis on. Ja et siis meie puhul kehtib see, et usaldaga kontrolli. Ma küsin korra oma professionaalsest kretinismist küsin, et kui palju sa seda jahu võid üldse taluda? Sa ütlesid, et sa vahetad lõike lauda ja seal mingi mikroskoopilised osad, kas, et kui palju see on, et kas on nagu, nagu ma tean, et on hullemad allergiad, on pähklialergia ja mingi kooriklamaallergia, eks ju, mis tõesti võib sulle saatuslikuks saada ja sa võid tõesti sellega tära surra. Et kas sinul on samamoodi, et sa sööd terajahu ja paned peapädalele? Ei, nii hull ei ole. Muidu ma oleksin juba ammu peapädale pannud. Aga sa ütlesid, et sa vahetad nagu lõike lauda ja siis kui sa teed, et kas sulle jääb nii palju jahu, siis palju on see kohus, mis sulle surmavaks saab siis? Mulle see surmavaks ei saa. Koheselt ta ei saa surmavaks. Ta kahjustab mul soolestikku. Aga palju see on siis? No see on oleneb indiviidist, aga see jääkehaigel üldiselt piisab väga väikesest kogusest. Kui palju see on siis? See on siuke väike molekulide teema täpselt, et noh, see läheb sul sinna hatu külge, siis kui see pisike tükike on sul seal hatu külles, siis võibolla just see hat läheb kassi, aga... Kas lusikatäis, teelusikatäis... Ei, vähem. Vähem saia puru, isegi gluteenivaba sai ei tohi olla restoranides tava saia kõrvalist, et kui need purud segami lähevad, siis... See suhu satub, siis on jama, jah? No, osadel süliaki haigetel on nii, et nendel... Lööb kohe kõhu lahti. Mõned hakkavad oksendama, teistel on, noh, see oleneb raskusastmest. Ma ei tea, et sulle hakkajagid on? See protsentist ei alla 1%, aga see on ikkagi meie rahvaarvu kohta päris suur. Soomes oli ta vist 2-3% kogu rahvaarvust. See umbes ta jääbki niimoodi maailmas, ta jääbki kuskil 0,5-4% inimest. Et noh, seda ei ole nii palju, aga jah, meil ei tohi ühtegi tera olla. Kui ma tohin veel kommentaari öelda, siis tsöliaakia on nagu üks osa sellest. Teine on see sama gluteenitalumatus ja gluteeniga allergia. Ja mõnikord ka väga... Ütleme mitte tsöliaakia gluteenitalumatus. Jah, et just see, et sümptomid võivad olla väga erinevad esiteks ja eesmärk on ikkagi saavutada absoluutselt ilma gluteeni ka mitte molekuli tasemel kokku puudet. Ehk et see on selles mõttes väga oluline siis ikkagi jälgida ja seda tuleb suhtuda tõepoolest väga tõsiselt. Et ka mina olen kohanud kas gluteenitalumatud inimestega koos seinestades, et tuleb öelda ka täiesti gluteenivaba magustoid, mida on karneeritud täiesti gluteenirikka küpsisega. Et see karneering, sest midagi ilusat peab ikkagi seal ka olema. Ja kogu see toit on ja ka muutub kahjuks söömiskõlbatuks. Ja loomulikult seda eksimust ei näe ette, nii et alati usada ja kontrolli ja poest ka, et ikkagi kõik, mis on kirjutatud, et kindlalt gluteenivaba, seda võib ainult usaldada, et muul juhul ei ole see kahjuks kindel. Ja miks seda ka Soomes on nii palju rohkem, on pigem küsimus sellest diagnoosimises. Ka Eestis on need inimesi päris palju, kes ei saa aru oma imelike sümptomite üle, nad ei leia selle mingit vastust. Aga kuna meditsiinis seda väga esimeselt usinalt alati kontrollima ei tõtata, siis jääb palju neid ka avastamata. Et, ma sõga maha leel. Et kui me vaatame, kui ma poes ja kui ma ostan mingit kaupa, eks või, et ala mingit küpsisel või
pähkleid, või mitte pähkleid, mingid kaupa, mingid mausud. Ja seal on alati väike kirja, et võib sisaldada mingid pähklejääke, eks ju. Et kas siis ei peaks nagu sinna tsöliaakia või selle gluteeni sisaldama olet, et siin see võib olla mingid mikroskoopilise osasid gluteeni näiteks sees. Jah, need... Ja et see on, need pähklid on töötatud seal samas, kus on jahu töötatud. Kus juures toitudel on need pealid sildid, et osades on kohe, allergeenid peavad kõik välja tooduda. Kui on ikka juba nisu pandud ja kui on gluteen, siis on kindel, et me süüa ei tohi. Siis järgmine on jah, et näiteks on valmistatud tootmisüksuses, kus võib leiduda gluteeni, pähklijääke. Et need on mõeldud pigem allergikutele. Tsöliaakia haige inimest see ei mõjuta, sest et see tähendab, et see toode ise ei sisalda, aga et seal võib siis lenduda. Et ta nagu... Noh, niimoodi meil on öelnud igatahes. Et see on lihtsalt see, et muidu sa teaksid, et kui mul see sõrm kübara täis on ja võibolla sobib, et siis ma ikkagi võibolla vahest tahaks seda süüa. Aga meil on oluline, et meil oleks see range ja pidev gluteenivaba. Sest et noh, kui me võtame natukene, meil saab sool korda, kui meil on gluteenivaba teed, siis meie sool taastub. Aga see ei tähenda seda, et nüüd ma võin hakkata uuesti gluteeni sööma, vaid see tähendab seda, et ma pean oma teed jätkama. Kui ma hakkan gluteeni jälle tarbima, siis minu sool läheb jälle katki ja mul tekivad uuesti igasugused tervisekahjustused. Et mul on siin kirjas ka, et toodetel on peal ka kirjas gluteeni vaba poes. Et see on Euroopa Liidu määruste poolt paika pandud. Kus ma nüüd selle panin? Talle mingi osa seal võib olla. Jah. 20 milligrammi kilogrammi. Et gluteenivaba toode on toode, kus gluteenisisaldus on alla 20 milligrammi kilogrammi kohta. See valmistatakse gluteenivabadest teraviljadest ja toiduainetest ja töödeldud nisutärklisest või gluteenivabast kaerast. Töödeldud nisutärklis on siis see, kus gluteen on välja võetud. Ja siis on eraldi veel väga madala gluteenisisaldusega toode, mis on 21-100 milligrammi kilogrammi kohta. Ja antud märgistuste kasutamine on siis põhjendatud vaid toodetud, mis on valmistatud spetsiaalselt gluteenitalumatusega inimese silmas pidades. Et näiteks kui on gluteenivaba maisileib, siis sinna peale kirjutatakse gluteenivaba. Et mitte tootele, mis niikuinii oma olemuselt ongi gluteenivaba. Sotsiaalne elu, jah. TV3-s oli hiljuti see TV3 dok, seal näidati katkendid Toortoidu festivalist ja minuga oli intervju. Intervju oli hästi pikk, saates oli ka hästi palju osasid välja ja siis jäi selline välja reebitud lause sinna lõppu, kus ma ütlesin sellise tõsise näoga ja sõpruskond on kadunud. Millest järgmine päev minu kursus kaaslased sõbrannad ja elistasid mulle jätkuvalt ja pidevalt, kui keegi ei maininud seda, kui nad kõik vaatasid seda teile dokki ja nad kõik elistasid. Andmaks sulle märku, et sõbruskond ei ole kasunud. Aga see oli lihtsalt kontekstist välja reepitud. Ta ei ole kadunud, ütleme selles mõttes, et aga ütleme... Mina ei leia, et mind piirab mingil moel see, kas ma lähen kuskile sünnipäevale või restorani ja ma seal ei söö näiteks. Ma ei leia, et ma pean sööma, kui mul kõht ei ole tühi. Ja kui mul kõht ei ole tühi, siis ma ei peaks istuma... Ma tean, eestlastel on selline ala süldilaud, on selline hästi rahvuslik toimib. Kõik istuvad, kõik söövad oma emotsioone tundeid alla. Ja kui mul ei ole kõht tühi, ma ei pea sööma. Kuid ma olen läinud sünnipäevadele puuviljakorviga, see on alati ilus kingitus. Kui on suved minna maasikate muralite korviga ilusa arbuusiga, mis on natuke ära nikerdatud, on väga ilus kingitus ja kõik on seal alati heameelega vastu võtnud. Minu kursaajad on mulle helistanud, ütlenud, et nii, mis see spetsiifik on, mis sa tahad süüa. Ja mina olen alati ütlenud, et palun panen puuvilja vaken laule või anna mulle salat ja ma ei koorma ka neid, ütleme. Nad ei pea mitte midagi eraldi tegema, sest puuviljakorvi laua panemine kõige lihtsam, see ei ole mitte mingisugust kokkamist, mitte mingisugust laev, mitte mingisugust probleemi. Ja
Kunagi ma nagu tegin toorkooke ja tegin toorkomme ja toorsokolaadi ja võtsin neid kingitusena kaasa. Aga nüüd on kõik ära harjunud sellega, et ma söön, ütleme, puuvilja ja see nagu ei tekita probleeme ei minu või nende poolt. See restoranisse puutub siis, kuna ma elan metsas ja kuna mul on kolmeegis last, siis restorani pole. Ja noh, ma ei kipu ka kolme väikse lapsiga restorani, sest inimesed ehmatavad kõik üles. Noh, siin praegugi nad jooksid ringi, teevad kõva äält, tunnevad ennast vabalt. Restoranis ma ei saa nüüd niimoodi ennast vabalt tunda ja pigem ma siis eelistan sellist teistmoodi väljas käimist. Kuid niivõrd kuivõrd mul on rääkinud teised toodavõidlased, kes käivad, kes on näiteks leidnud menüüst smoothie, siis smoothie tehakse reegline jogurtiga. Nad on palunud, tehke palun ilma jogurtita, me maksame sama hinna. Ja tegelikult, ei, meie ei tohi muuta menüüd. See on mitte ainult Tallinnas, see on Pärnus, päris erinevast kohtades. Või siis nad ütlevad, palun keerake meile sushi ainult avokaadoga. Ei saa. See tundub niimoodi ehmatav või tähendab, et üks ütles, ma väedan, et ma olen taimetoitlane, et kas te saaksite mulle teha sushi ilma kalata. Ma tähendab, on võimalus panna kurki ja avokaadot, nüüd on Jaapani traditsioonis, siis köögis on ka ilma kalata ju olemas selle ingveriga ja mitme erineva asjaga. Et tehke mulle sushi, toorjuustuga. Noh, automaatselt arvatakse ju selles mõttes, et piimatoode näiteks sushiks. Aga minul on endal isiklikult, mul on positiivsevad kogemused, kui mina olen läinud inimesega restorani, kellel ei meeldin see, mis menüüs oli, ja vähe rahvast oli, meil tuli kokk, tegi sellise salati, ei olnud mitte mingisugust probleemi. Välismaal on nagu kergem olnud, selles mõttes, et kui on hotell, siis hotellid arvestavad, küsivad, eriti kui sa oled Aasias, kokk seal sama, saame kõrval, teeb sul ükskõik mida, plus see on kui nii alati palju värsket. Eestis on natuke selline jäigem variant. Ma ütlen, kui ma kunagi helistasin, tahtsin tellida tuppa, siis ma olin harjunud. Välismaa laed, sa tellida mulle tuppa, sul on väiksed lapsed, sa ei saa minna sinna restorani, see on nagu tüütu, siis nad alati toovad sulle, toovad seda, mis sa tahad, küsid, mis sa tahad. Eestis öeldi, ei saa, meil pole praegu aega. Noh, huvitav, aga noh, mõtlengi, et restorans ei ole oluline ja sõpradega, kui nad on sinu sõbrad, siis toit ei ole oluline. Kuigi noh, ma mäletan, kui Anneli Soos tervisekoolist rääkis kunagi, et mida inimene pakub sulle oma toiduga? Ta pakub sulle oma armastust. Sa ütled, ei, ta võtab seda, et sa lükkad tema armastuse tagasi. Kui sa oled hästi tähelepanelik selles osas, siis sa oskad aru saada, mida ta sulle pakub ja oskad leebelt suunata seda asja sinna, mida sa süüb või mida sa ei süüb. See nagu ei ole oluline, sotsiaalse kogu. Mina ei tunne ennast puudutatuna, sest põhiosas mõtlesingi ma ära metsas. Ei ole oluline, ei ole nendel kitsedel, seal oluline siilidel, sigadel, kes käivad seda põlgu muhkimas seal ja mis iganes. Kui inimene teeb oma toidu valikus piirangud, siis kindlasti ühest küllest kaastub sellega on probleem. Selle pärast, et ta peab hakkama, no see on loogiline. Et isenest, kui selle küsimus on, kas sotsiaalselt tekitab probleem, siis on ilmselgelt, et ta teadumates tekitab, aga asja taandub sellele, et kui kindlad me oleme oma siis otsuses ja oma valitud nii-öelda menüüs oma toidus, et kui see meie otsus on kindel, me teame, mis me teeme, me oleme seda aru saanud, me oleme teadmised, siis ei ole probleem iseenesest. Noh, muidugi võib meenutada igasugu huvitavaid juhtumeid nii-öelda, et noh, eks tuleb vahel ka väljas süüa. Veel viimastel aastatel ma ei mäleta, et ma oleks kuskil mujal söönud. Noh, kõige ekstreemsemid asju muidugi siis saanud siin nagu sellega, et kui küsida lihavaba toitu, siis noh, suht reeglina ettekandja on ütlenud, et jah, meil on siin kala väga hästi painvistatud, et kahjuks edalikus taimetoidus kõik, kellel on silmad, ei kvalifitseeru. Samas, mul on sõpru, kes on harrastanud sellist toitumistiil üle 20 aasta
ja ma tean inimesi, kes on üle 30 aasta selle sõidu põranud. Ja kui me võtame nüüd Eestis, need inimesed on meenutanud, kuidas nad paarkümmend aastat tagasi sõprusringkonnas kus iganes mainisid, et nad on mingi sellise menüü peale mind läinud, siis neid vaadati tehmeltades nagu hullumeelsed või kindlasti natuke veidika. Siis tänapäeval, nagu te näete, me räägime kõigi meid tomatitega loobisin, et see nagu inimesed hakkavad üha nagu rohkem seda aksepteerima, siis seda, et inimestel on erinevad arvamused, erinevad elupõhimõtted. Ja see on tõesti normaalne. Ja veel kultuur näeb seda, et me kõik oleme isiksused, indiviidid, ma olen kõik väga erinevad. Ja selline läänelik stiil jagada universaalseid nõuandeid ei ole kindlasti veedades aksepteeritud. Veedades, kui ühele inimesel sobib juua palju päevast ette, siis teisele kehatüübile see vee joomine teeb tal hoopis asju hullemaks. Nii et kõik on väga-väga individuaalne. Mis sotsiaalselt teile võib-olla on lapsed, eks ole, et lapsed paratamatult nad võtavad vanemaid oma eeskujuna. Ja meil on peres näiteks poiss 13 aastane, kes on kuidagi märkamatult läinud, siis ta on kõva spordimees, et väljaspool kodu, siis ta olib liha, ei ole probleeme ja see elab nagu normaalne nimelt. Aga tüdruk, tema lastajas läks nii kaua käis, kui nimel kasutada ütles, et tehke siis midagi, et pange tal midagi kaasa, et ta tuleb ja istub teis söösel minimi. Ja põhimõtteliselt ongi niimoodi, et tema oma elus, ilmselt tal see lihalik on suur sattunud, aga ta nagu liha pole söönud, muna pole söönud teadlikult. Ja ta teeb oma otsused ise ja läkski niimoodi, et siis tuli selline probleem lahendada, et siis ema teeb meil iga hommik meie väiksele tüdrekesele, kes läheb siis sügisel kooli, teeb siis toidu kaasa. Aga ma ütlen veel kord, et need ei ole probleemid, siis kui on asjast selge pilt, miks me seda teeme ja miks see hea. Sellised momentid, et eesmärk põhjused abinevad. Ühe sotsiaalse poole peale tahaksin veeruda, et lennujaamad on väga hea valik. Tootu ütles seda ka, et ma olen kõige kehvem lennujaam oli New Yorki lennujaam, kui ma tulin Woodstockilt ja leidsin sealt ühe asjalt, on tõuna dollar tükk. Aga muidu selles mõttes on lennujaamadest hea valik ja kui sa reisid ja alguses ma tassisin suure võtiga kaasa banaan, mis on raske oli, aga sai lennuki peale, aga praegu ma nagu ei võta enam ja ma ei leia, et mul üldse oleks vaja näiteks lennureisi jääd süüa, siis ma hakkasin mõtlema. Ma lähen õhtusele lennule, öösel pakutakse seal veel pikkadel veel kaks korda süüa, siis ma söön nagu nii-öelda öösel, siis tõusel maha, siis saan jälle sööma. Et tegelikult ei pea kogu aeg sööma. Kui kõht on tühi, siis sööd, kui kõht ei ole, siis ei söö. Ja ma ütleks ühe kohane veel, mul on õde ka, tema on ka tsüliaak ja tema käib keskkoolis. Ja kui tal avastati see samuti eelmise aastal, siis minu ema teeb talle kooli lõunasöögi kaasa. Sellepärast, et kui koolis küsiti, et kas on gluteenivaba toit võimalik, siis kokatädi oli kõigis teatanud, aga siis ma võtan need viinerid pärast porsisuppisest välja ja annan sulle see ilma viinerid ette porsisuppi. Ja see ma arvas, et igaks juks hakkab toitu kaasa tegema talle. Aga nüüd ma siis liiguksime edasi publiku küsimusteni, et äkki esimene julge. Jah. Ma tahtsin küsida, et kuidas Sille viis last ja lapselaps oma toitumise arvimus on kujundanud ja mida Külli sellest arvab? Mida Külli arvab minu lastest? Asi ongi selles, et mida selles mõttes, et ta ei võiks arvata, aga asi ongi selles, et näiteks Eesti Ekspressi artikkel, mis minust ilmus viis aastat tagasi, kus kõik alguse sai, kus ma kuulsaks sain, kus ma väga palju inimestega sain tuttavaks, millest minu raamat on täna ilmunud. Kõik nagu algas hästi, aga alguse sai Eesti Ekspressi artikkel arstide kaebekirjast, kes arvas, et nemad teavad, et on meil lapsi, mida nad söövad ja nad võivad selle peale teha mingi arvamuse. Arvamuse saab teha siis, kui sa tunned last, siis kui sa tead, mis ta sööb. Mina saan teha arvamuse, sest mina tean, mida minu laps sööb. Kõige teine ei saa anda arvamust minu lapse kohta. Aga ütleme niimoodi, 13 aastaselt 10 aastat tagasi alustas minu vanemtütar taimetoitlusega. 2 aastat hiljem alustas 2 aastat, tähendab temast 2 aastat noore mõde, samamoodi. Noore mõde läks üle 3 aastat
tavatoidult taimetoitumisele. Kolmas kord. Nii et ühesõnaga 13. eluaastaks olid mõlemad. Nii, siis nad sõid taimetoitu, küpsetatud taimetoitu, sõime me nende enda valikul. Mina olen suur lihasööja, mina pole üldse poolt. Hea meelega ma poleks üldse nõuski olnud, aga sul tuleb aktsepteerida inimest, kes on sinu perekonnas ja tema valikud ja 13 on piisavalt vana inimene. No tegelikult on ka juba 3 kuune piisavalt teadlik. Nii siis nad sõid taimetoitu, siis me muutsime selle järjest täis teralisemaks, selliseks terviktoidumaks. Ja siis kui ma hakkasin toitumist õppima, liksin tool toidu pooles, ma hakkasin üksema palju värsket. Kui ma ütlen praegu, siis 23 ja 21 on vanemad tütred. 23 näiteks sõi raseduse ajal ainult toitu, ainult puuvillu, muud ei läinud sisse, oli nagu iveldus muu toidu vastu. Nüüd ta sõib ka küpsetatud taimetoitu, ta ei ole täis toortoitlane, armastab palju puuvilja. Lapselaps sõi esimese aasta ainult rinnapiima puuvilja. Nüüd ta sõib ka küpsetatud taimetoitu, sest ema sööb ja sõib ikka rinnapiima. Nii, ja üks huvitav märkus vahele, et minu tütar sünnitas kodus. Maailmadega sündis vette oma esimese lapse, laps oli 4 kilo pois. Tema sugulased samal ajal, kes on kõige sööjad, söövad absoluutselt kõike. Ja see laps sündis 2,5 kilo. Siis oli niimoodi, et kuna minu lapselapse rinnapiima, ainult rinnapiima, esimesed 8-10 kuud kuskil nii, vahel koroolispuuvilja. Siis teine sugulaste laps sai kõike. Ta sai juba, ma ei tea, mis kuus ta sai, ütleme, jogurtid, kohupiima, liha, noh, kõik, mis soovitatakse, kõike sai. Kaalus juurde üldse ei võtnud. Ja siis sugulased leidsid mingisugust põhjenduse, sest alati sa pead kuidagi põhjendama, sest muidu nad ütlesid, et taimetoidud sa jääd kõhnaks, nõrgaks, suured välja, aga siis siin järsku mingi poiss, on 4 kilo, hästi suur, hästi kasvab, rinnapiima veel ikka võdeb hästi juurde, nad ütlesid, et taimetoidust kaasi täis. Et tegelikult ei ole see muidu ka siis selles asja, mis selles, et selle 2,5 kilose lapse vanemad on väiksemad, väikest kasvu ja laps on ka väiksem. Minu tütar ei ole küll väga pikk, aga lapse isa on selline korvpallur ja ta on selline pikk suur ja laps sünnib ka suur. Mitte sellest, mida sa sööb, mitte taimetoidust ei sündinud 4 kilo ja lihast ei sündi 2,5. Vaid siin on ütleme selline geneetiline, selline perekondlik. Üldiselt isa järgi sünnivad lapsed, nii et neid ei saa panna ühte rähmasti. Ma läksime taimetoidule ja ma olen sünnitanud taimetoitlasena 3 last. Ja kuna ma olin juba taimetoitlane, kui ma nad sünnitasin, siis ma sellel ajal enam lihakodus ei teinud ja nemad kasvasid üles silma lihata. Küll nad said kitsepiima toodet, sest ma õppisin sellel ajal tegema kitsepiima juustu sõbranna, aga tegime kuskil kui seal toor juust, aga ütleme, nii või teisid. Nüüd on poiss 10. Ta armastab ikka veel hästi palju puuvilja, aga ta sööb ka muutoitu, talle meeldib väga rämpstoit. Ja ta ütlebki, et noh, see liha, see ei ole, vanaselt 2 aastat tagasi ütles, et ma hakkan liha sööma. Siis ta ütles, et ei, liha ei ole oluline, aga rämpstoit kindlasti on. Ja 8-aastane sööb ka, tähendab kõik mu lapsed hästi palju toortoitu, aga ütleme see, kes on 5-aastane, tema instinktiivne valik on alati toortoit ja isegi kui tal on lauab kõik see nii-öelda hea parem, mida inimesed peavad heaks paremaks, ütleme vastla kukkel, kook. Siis ta sõid natuke, ütleb, see on liiga kuiv, sest kui ma sõin kohe peale rasedust ja rinna piima kaudu, sõin nagu hästi palju puuvilja, hästi palju värskid ja meil on kodus hästi palju salatit ja puuvilja alati olnud, siis tema instinktiivne valik on see, et ta proovib, kui ta sõib vähe. Ja 10-aastane siis hakkab sööma, mis tema tahab ja kui ta poodi läheb, siis ta ostab seda, mis tema tahab. Aga ta armastab ikkagi palju puuvilja ja me sööb hommiku puuvilja ja me sööb lõunal puuvilja ja kui ta käib väljas, siis ta sööb seal seda, mis tema soovib. Aga kuidas on lood teiega, Virko? Jah. Mis küsimuses? Lapsed, mida lapsed. Aga ta juba ütles ju, mida lapsed söövad. Kas nad on ise valinud või? Ise valinud, jah. See 13-aastane valis ise minu tahtmise vastu, nii-öelda taimetoidu vedas mind ka kaasa. 13-aastane läks
pisida su üle, sest elad ühes toas sellise õega, kes kogu aeg kaagutab ta kallal, et mis sa ikka, ja kuna sellel, ta oli meeldinud kunagi selline idee, et loomad on karvased ja miks karvasid asju sööma. Et igal ühel on omad asjad, miks ta valib, aga nendel on oma valik ja nad ei söö ka praegu. Nad ei, ütleme, see teine tütar õpib Tallinnas, õpib araabia keelt ja siis ta sööb ikkagi, ütleme, küpsed toitu, taimsed toitu. Aga lastega on niimoodi, et 10-8-6 on siis mu kolm nooremat last ja nad söövad kodus seda, mida kodus on. Selles mõttes valik on neil, ütleme, nii-öelda, võiks arvata piiratud. Ma ei arva, et me peaks looma koju kõik Coca-Cola, süütsevad hamburger, et lastele oleks kogu valik. Kuskil elus ei ole meil kogu aeg kõik valida. Ja, aga see ei ole probleem, et kui me kuskile lähme ja nad ei võiks võtta, kui nad tahaksid. Sest ma olen just pannud tähele seda, et kui ma luban neil võtta ja siis nad söövad palju vähem. Kui nad on idealiseeritud ettekujutus sellest, mis see on. Aga kas meil on äkki veel küsimusi, et siis jõuab veel... Ja. Palun. Ma tulen kohe. Ma pean siit posti tagant piiluma. Tänan kõiki kõigepealt, aga küsimus on küll. Enamus osavõtjatest ma sain selle pildi ikkagi, et miks teie vendumus on teie arvates hea. Et Külli pooldab tasakaalustatud toitumist, sest see on kasulik. Reole meeldib kõike süüa, sest see on fun. Virko rääkis meile hästi, kuidas võib olla mõtteselgus ja kõrgem vaimne tasand sellest vegan toitlusest välja tuleb ja Katre tegi seda algust põhiliselt nagu tervise mure tõttu. Sille sa oled võtnud tugeva kaitsva positsiooni. Ilmselt elus on palju rünnakuid selle toortoiduga seoses, et ma ei ole veel kuulnud tegelikult ühtegi lauset, või ma ei ole tähele siis pannud, kui sa oled öelnud, miks toortoit on hea? Tegelikult ma omast arust ütlesin algus, aga võib-olla see tõmmi selgelt välja. Sest ma ütlesin... et ma valisin toortoidu erinevatel põhjustel alguses, kuid ma liikusin edasi selle poole, mis on inimesele nii-öelda loomulik toit. Ja teine asi on see, et kas see sobitub sinu elustiili ja teeb sinu elu lihtsalt. Mulle meeldivad puuviljad ja marjad, minu arust on need fantastilised. Ja kui mul ei ole enam hirmu, et ma puuviljadest ei saa piisavalt valgussüsivesikut rasva, B12 kaltsiumi magneesiumi, siis ma võingi süüa seda, mis mulle väga meeldib ja ma võingi seda süüa ja ma ei peagi midagi muud sööma. Ja teine asi on see, et see teeb elu minu jaoks on see hea valik, et see teeb elu lihtsaks. Kui ma lähen oma tuttavate poole, ma vaatan, on riiulil üleval tabletipakikesed. Või ma lähen vannituppa, seal on nii palju kreeme, šampoone, palsameid, igaks otstarbeks ja ma ei kasuta juba aastat ei šampooni, ei palsameid, ei kreeme, ei ole mul vaja nõudepesu vahelid, ei ole vaja panne, ei ole vaja poti. Minu jaoks on see lihtne. Ma olen kolme lapse ema, mul on maailmaja pidamine. See on niivõrd lihtne. Minu jaoks on see kerge, minu arust see vaimustavalt lihtne ja minu arust see toortoidu kontseptsioon on selline vaimustavalt lihtne ja minule see meeldib. Sellepärast on toortoit ja ma ei ütlegi seda. Kunagi ma ajasin näpuga järgi, otsisin omale tõendusmaterjali sellepärast, et just selline nii-öelda rünnakute pärast. Kui pärast ma sain aru, et mida keegi ei ründa siin, vaid igaüks kaitseb oma toidu valikud, mis talle meeldib, ja siis see ei ole probleem. Loomulikult igaüks võib süüa ja ka mina ei pea kedagi ründama, ega ka ennast kaitsma. Ma süön sellepärast, et see sobib ideaalselt minu ellu just praegu, just täna, just sellel hetkel. Aga kas nüüd järgmine küsimus? Mul on küsimus. Üks küsimus ma kohe lahkun. Asi on selles, et 4 aastat tagasi ma kohtusin sellega ühel niisugusel toortoidufestivalil. Ma kaalusin 114 kilo. Nüüd on möödas selles, noh, 3 millegagi, eks ole, kuu üle. Ma olen 70 kilo. Palju on vahe? 44 kilo.
ma tänan sind ja täna ma tulin sellepärast, et nüüd ma olen lõpuks terve. Tänan. Et minu küsimus on toitumisnõustajale eelkõige, et mis vahe on esiteks toidutalumatusel ja toidualergial, et kus on Eestis üldse võimalik seda toidutalumatust diagnoosida. Et minul oli selline olukord, et 10 aastat tagasi diagnoositi nii-öelda talumatus ja kui ma läksin praegu uuesti teste tegema, siis perearst ütles, et need testid ei kehti üldse ja tehti nii-öelda allergiatestid, aga et toidutalumatuse kohta, et kus seda saab üldse diagnoosida nii-öelda. Aitäh, see on tõesti väga oluline küsimus, et mis on kõigepealt vahe siis allergial ja talumatusel, siis esimene asi see, et allergia sümptomid ilmnevad suhteliselt vahetult, mõned eriti vahetult, ehk et kõri läheb paist ja õhke käi läbi ja inimene ühega vajab tõesti väga kiiret ühega meditsiinilist abi, kuni siis selliste nahalöövete silmast hakkab vett jooksma, sellised tavalised allergiasümptomid, igasugu nahaprobleemid väga sagedased. Et neid me siis liigitame allergiaks, see on tavameditsiini pärusmaa, selleks tehakse allergiateste, neid on ka mitmesuguseid, plaastritestid, nahatorketestid, vereanalüüsid, kõik on võimalik siis allergoloogide juures lasta teha. Laktoositalumatus on piimasuhkrutalumatus, seda saab samuti teha kas tasulises laboratooriumis näiteks või ka oma perearsti juures. Ja sealt saate teada, kas te talute piima suhkrut. See, kas piima valguga on teil kõik hästi ja kas te seda talute ja suudate seedida, seda te sellest testist veel teada ei saa. Toidu talumatus on põhimõtteliselt pisut teistsugune. Tema sümptomid avanevad kuni 72 tunni jooksul. Noh, see on tihti see, kus inimene ei mäletagi, mida ta sõi selle aja jooksul, kui me siin juba korduvalt oleme maininud. Ja need sümptomid võivad olla väga tugevad või ka neid võib ka üldse mitte olla. Ehk et nad kulgevad väga tagasihoidlikult. Mis on tõsine probleem ongi see, et talumatus on selline hiiliv, ta koormab kogu aeg meie immuunsussüsteemi ja ei lase immuunsussüsteemil tegelikult teha seda tööd, milleks ta tegelikult ette nähtud on. Ja neid teste saab siis teha kõigepealt siis antikehade testi, mida määratakse uriinist. Saab teha tsütotoksilist testi, mida määratakse veenimerest ja saab teha ka opioidsete peptiidide testi. See on mõeldud just selliste neuroloogiliste probleemide puhul. Ja no, me peame ütlema, et kuna meditsiin neid ei õpetata neile koolis, neid ei kasutata tavameditsiinis, neid ei usaldata ka tavameditsiinis kahjuks, siis on need ilmselt nagu tasuliste teenustena kirjas. Ja neid saab teha siis tavaliselt ka eralaborite kaudu ja näiteks Via Naturale firma on see, kus saab siis ka neid teste teha. Ja nii see olukord praegu on. Sütoteste üle maailma tehakse päris palju. Need on tavaliselt kohalike ravikindlustusorganisatsioonidel ja hinnanimekirjas meil veel mitte. Sellegi see, et aeg näitab, kuidas see on. Tihti ongi need ka sellised sümptomid, mille puhul tavameditsiin ütleb, et te olete terve ja ei ole midagi viga. Et see, et te tunnete ennast imelikult, see on võib-olla te närvidest. Võib-olla on aga depressioon, võib-olla on ise väga tugev stress. Inimene küll arvab, et no, kõik see nii päris ei ole ja ongi selline nagu ebahaige, keda nagu keegi ei usu, keegi ei võta teda tõsiselt. Et tihti need talumatuse testid annavad ka seal sellise parema siis sellise vastuse sellele. Ja vastavalt siis testi tulemusele tuleb ka vastavalt edasi käituda. Seda nõustab alati testi, nagu me ütleme, test ei ravi kedagi. Sellele kaasneb alati nõustamine ja nõustaja annab siis vastavad juhtnöörid, kuidas siis edasi toimetada, kuidas siis seda toiduainet välja jätta, millega seda asendada, milliseid on aga muid ristalumatusi ja muid asju sellega võib veel kaasneda. On? Aitäh! Ja siinkohal lisan siis selle, et kui keegi läheb tegema gluteeni talumatuse testi, mis ei ole siis konkreetselt tsüliaakia markerite test perearsti juures ja ei ole käinud enne gluteeni talumatuse testi tsüliaakia testi tegemas ja peaks ilmnema, et
gluteenitalumatus ja test näitab positiivselt, siis kindlasti enne kui gluteenivabale dieedile lähete, minge käige läbi perearsti juurest ja vaadake üle, mis näitab teie tseliaakia marker. Nii, toitumisest on hästi palju olnud juttu, aga mitte toitumisest ei ole eriti räägitud. Et kuidas kõnelejad suhtuvad paastu ja kui palju nad seda ise teevad? Mina ei tee paastu, nii et mina ei oska selle koha pealt midagi öelda. Mina olen teinud kunagi. Kunagi ammu, kaks korda, ühe korra veepaastu ja ühe korra puuvilja paastu. Kuna ma nüüd söön puuvilju, siis ma ei näe põhjust paastu teha, sest ma söön piisavalt, et mul oleks piisavalt energiat ja mul ei ole midagi ülearust, mida ma kasvataksin, mida oleks vaja kaotada ja mul ei ole ka mingit sellist asja, millest oleks vaja vabaneda. Ma olen kuulanud paastu arstide loenguid ja ma olen palju paastumisest lugenud, mina just on see hea ravi viis. Inimesed ju söövad väga palju, nad takistavad kehal, kellel on hästi suur isetaastumisvõime. Nad takistavad lihtsalt seda isetaastumisvõimet sellega, et siidimine kogu aeg käib öösel ka võib-olla. Ja kui inimene jääb sellest söögist nüüd kõrvale, siis see keha isetaastumisvõime näitab sellist hämmastavat taastumist. Ja sellepärast mina suhtun paastu positiivselt ja mulle meeldib ka doktor Trofimova, kellel on Tartus loodusravi kliinik ja kes on õppinud ja kirjutanud oma doktoritöö Venemaal omal ajal ja kellel on hästi suur pagas. Ma olen kuulenud, kuidas ta on rääkinud nendest juhtumitest, mis tal on olnud. Minu arust on sellised hästi vabustavad ja minu arust on täna. Aga ma ütlen ära selle. Kui ma käisin Ameerikas ja kuulesin seal loengud, siis toortoitlased võib-olla teavad, on Turian Rider, kes sõidab ratast, kes juba ainult puuvilju, siis tema ütles kui paastu kohta. Palun, ärge paastuge kodus üksi, kui te täpselt ei tea, sest tema naaber, kes oli nii-öelda rämpstoiduline, sõi hamburgeri Coca-Colat, läks üle kuiv paastule ja teise päeva lõpus suri. Et sellepärast, kui te ei tea, kui te pole uurinud, siis kõigepealt otsige spetsialist ja paastuge temaga koos. Ja alles siis, kui te õpite oma keha hästi tundma, siis te võite seda teha ise. Ja kui te ise olete juba piisavalt uurinud ja tunnete ennast kindlalt, oskate oma keha nendele märkidele ja tähelepanu pöörata ja neid tõlgendada, siis te saate loomulikult ka ise teha, aga ma lihtsalt ütlen, et igasugused asju on, et kui inimene arvab, et ta lihtsalt hüppab ühest äärmusest teise, võib olla reaktsioon nii tugev, et tekib šokk ja sa ei ole seda lihtsalt üle. Ajurvida ei soovita siis täielikult paastu pika aja jooksul. Me kasutame paastu, tähendab, nagu ma alguses mainisin, siis vedelikus kontekstis on igal asjal kolmel tasandil selgitus. Miks seda tehakse kehalise tasandil, miks seda tehakse mõistustasandil, miks seda tehakse vaimsel tasandil. Ja ma toon ühe näiteks see sama paastuga seoses, siis meie elus on, ütleme niimoodi, et ainuke selline regulaarne paastu moment on siis iga kuu 11. loomise ja kahenemise päev. Ja nimetakse sanskriti keeles Ekadashi. Ekadashi tähendab sanskriti keeles 11 siis. Ja sellel päeval on inimese seed tuli kõige nõrgem, see on seotud planeetide mõjuga, kuu mõju on siin sellel nii-öelda sellega seotud. Ehk teises on, sel päeval on anda hea kehale väike puhkus ja see paast ei ole selles eises nälgimises, vaid me teeme seda niimoodi, et me jätame ära lihtsalt teravilja ja kaunviljad. Kõik aedviljad, kartulid, puuviljad, seemned, kõik need ülejäänud isegi piimatooted, kõik need jäävad menüüsse. Ja juba see annab kehale niivõrd palju vabadusest, et see ressursi keha saab seal ühe päevaga, kui te tõusete järgmine päev selle pärast sellist toitumist ülesse, mis sest, et teinud peab kartuliputru või mingi kartuliroobes võite ennast
kindlasti üle , sellepärast see on nii maitsev . et see on siis nii-öelda vastumine onju , jutumärkides . siis järgmine päev hommikul tunnete , kuidas see keha on tegelikult lükanud ennast mingile teisele režiimile , nii et väga soovitan seda , et kui te otsige . vaatasin praegu siin internetist , et vist peaks olema kuskil , mul ei ole siin , nad on erinevad need kuupäevad , sest et nad on astroloogilised . et peaks olema kuskil 16. märtsi kandist peaks siis järgmine kaadash olema ja nad on siis noh , üle kahe nädala sisuliselt . kui te otsite , siis leiate ilmselt kaadashi kalendri . et ja mida veel soovitab Ayurveda , siis ta soovitab nii-öelda sellist monodieeti , monopaastu . ja seda tehakse tihti kitseri peal , kitseri on siis selline riisiroog aedviljadega ja taaliga . taal on siis rätsed ja see on selline roog , mida siis noh , nii-öelda monodieedina süües tekib meil kehas kõige vähem toksiine üldse , kõige vähem mürke . ja siin näiteks kuskui kasutatakse selliseid kehapuhastusi , siin näiteks panchakarma , mis siis viie erineva protsessi abil tehakse kehapuhastus . siis kasutatakse seal , on periood , kus nagu on täisteed , aga üldiselt kasutatakse seda monodieeti ehk siis seda ühe toidu peal olemist mitu päeva järjest . ja kuna see on , ta on täiuslik toit , kui on riis koos väetsedega , sealt inimene saab kõik absoluutselt vajalikud toiduained kätte . Lihtsalt meie meel on ise rahuldatud , selles on probleem . siis keha hakkab iseennast puhastama , kehas vabanevad reservid , kus ta siis hakkab oma probleemiste kohtadega tegelema . ja siis väga kavalalt juhitakse seal need mürgid siis teatud keha osadesse , kus nad siis väljutatakse . see on väga teaduslik ja väga peen metoodika kõik . nii et täispaast ei ole , veel kord , ei ole inimesele väga soovitav , kuigi kui me loeme Vedasid ja suuri pühakuid , siis seal on saavutatud eneserealisatsioon ja nii-öelda kõrgemad tasemed , siis kui inimesed on teinud väga suuri askeese , mille hulka käib ka paastumine , sellepärast et väidetavalt enese teadvustamist ei ole võimalik saada ilma askeesita . Askeesid ongi selleks , et me teeme teatud piiranguid oma elus . sellised momendid . nii et täispaast ei ole jah , vedelikus kultuuris ütleme veel kord , ei ole soovitatud , aga siis need üle kahe nädala sellised väikesed kehapuhastused on väga , väga suur , väga kasulik . Kas on järgmist küsimust , mida soovite ka vastata ? Ei , ma vastan lihtsalt , et ma ei ole , lihtsalt ei ole vahti olnud , teen tööd . et siis nagu selles mõttes sellist tavatoitumise puhul paast võib olla ka vägagi selline organismi ehmatav ja oluline olekski pigem seda vältida , vähemalt sellist pikaajalist paastu , pigem muuta ikkagi oma toitumisviise püsivalt , ehk mis aitaks siis oma maksa toetada igapäevase toitumisega . ja kui siis mõelda tõesti mingisuguse paastumise peale , siis tõesti teha seda nagu pigem meditsiinilise järelevalve all , näiteks nagu doktor Trofimova oma kliinikus ka pakub , aga kui see ei too kaasa muutusi teie elustiilis , teie toitumisviisis , siis on see aeg ja raha teil ka tegelikult maha visatud . aga eile oli muidugi vastlapäev , ehk et tegelikult algaski ka selline religioosne paast ja meil inimesi , kes seda järgivad , jääb järjest vähemaks . aga meie põhjanaabrid soomlased näiteks võtsid mõni aasta tagasi sellise paastu ette , kus , mida toetasid ka erinevad siis kirikud . ja see paast seisneski pigem ka sellise oma ökoloogilise jalajälje vähendamises . ehk et vähendati eksport köögiviljade ja puuviljade ja toiduainete söömist üldse , ehk et püüti süüa võimalikult palju kohalikku , püüti poodi minna jalgrattaga või jalgsi , et jällegi vähendada selliseid heitgaase , ehk et paastuda ja tegelikult anda puhastumisvõimet mitte ainult oma kehale , aga kogu planeedile . minu meelest see mõte oli väga ilus , väga humaanne ja väga selline holistiline selles mõttes . et sellist paastu kutsun küll kõiki tegema , kas või kogu aeg . aga kas järgmine küsimus kellelgi on tekkinud ? Kas toitumisnõustajad diagnoosivad tseliaakiat ka ja mismoodi ? toitumisnõustaja ei diagnoosi , see on meditsiinirida
ja tšeliaakiat me kindlasti ei diagnoosi ja seda diagnoositakse ikkagi analüüside alusel. Aga kui näiteks haige tuleb teie juurde, kuidas te teate siis, et kas tal võib olla tšeliaakia või mitte? Saadame ka arsti juurde diagnoosi saama ja meie nõustame teda siis toitumise osas, ehk et just see, et kuidas seda gluteenivaba elu siis elada, millised toite süüa, mida ise teha, mida osta, kust leida parimaid võimalusi üle tegemiseks, kõik see on nagu pigem meie rida. Me toitumisnõustaja on ikkagi ennetava töötegija, ehk et siis inimene peaks jõudma enne tegelikult arsti juurde minekut toitumisnõustaja juurde, ehk et vaatame üle kõigepealt oma igapäevase toitumise, oma eluviisid ja alles siis, või siis ka näiteks taastumise puhul, kui me oleme põdenud läbi mingi raske haiguse ja tahaksime toiduga toetada oma sellist tervenemist, siis see on toitumisnõustaja. Meil on ka oma kutsestandard, kus sellised toitumisnõustaja pädevused on ka kirjas. On kinnitatud ka toitumisterapeudi kutsestandard, kus on siis terapeudi pädevused kirjas. Terapeud läheneb teraapiliselt, ehk et pikamaajaliselt ja tegeleb ka rohkem kompleksprobleemidega. Ja järgmine küsimus palun. On kellegi tekinud? Ei ole. See praegu on teie võimalus. Ja. Minu küsimus on suunatud eelkõige siis Külile. Et ma tahaks teada, et kuidas suhtuda Atkinsi dieeti ja selle tervislikkusesse? Et ehk siis süsivesikute vaesesse dieeti. Ja selle ümber on kära kindlasti hästi palju, sest Atkins oli omal ajal väga populaarne. Tema jüngreid on väga palju, nendest on arendatud edasi ka sugu dieete, South Beach ja teised sellised, mis on siis järginud tõesti sellist minimaalset süsivesikute tarbimist ja väga suurt siis valgukogust ja ka rasvakogust suurenenud. Et peab ütlema, ja mis on siis nagu olnud selle menu põhjuseks, on see, et tulemused on saavutatud üsna kiiresti, inimeste kaal on langenud, aga kahjuks on väga vähe on sellised uuringuid, mis kinnitaksid ka selle tervislikust, kuna suures koguses valgu ja rasva tarbimine kurnab väga ära meie maksa, meie neerud, meie puhastussüsteemid, viib meie keha tasakaalust välja. Süsivesiku energia on ikkagi see, mida meie keha esimeseks valib enda energia tootmiseks. Süsivesikul ja süsivesikul on vahe, kas me saame selle karastusjookidest, ehk siis rämstoidust, või me saame ta siis täistoidust, täisteraviljast, puuviljadest, köögiviljadest, kaunviljadest. Sellel on väga oluline vahe. Atkinsil oli veel ka sellele menüüle või siis dieedile välja mõeldud ka siis selline sisenemisfaas, siis selle dieedi põhifaas ja sellest ka välja tulemise faas. Tänapäeval on kõik väga lihtsustatud, tehtud väga kiireks ja püütud ühenega saavutada ruttu väga häid tulemusi. Ehk et mis kiirelt tulnud, mis kiirelt läinud, see tavaliselt ka kiirelt tagasi tuleb. Ehk et kui selliselt dieedilt pöörduda tagasi ka sellise tavalise toitumise juurde, siis kehal on omadus koguda tagavaraks, sest äkki selline periood jällegi taastub või kordub ja tulemused ei ole tavaliselt väga pikaajalised ja keha selline šokk ja taastumisvõime on igal juhul sellega tasakaalust välja viidud. Ehk et see on kahjuks endiselt väga populaarne ja seda propageeritakse kui projekti. Saate on aga kahe nädalaga nii ja mitu kilo, nii midagi. Kui te mõtletegi oma elusse kui projekti, siis noh, miks mitte? Mina mõtlen küll oma elus kui on aga ikkagi sellist protsessi. Ehk et kõik, mis on aga protsessiks on vajalik, peab olema tasakaalus ja kulgema oma loomuliku rada. Mitte see, et ma alustan ühe projektiga ja siis jätkan teisega. Ehk et kui valite endale toitumisviisi, siis järge mõelge sellest kunagi kui projektist. Vaid mõelge sellest, et seda ma siis järgingi kogu elu ja ma pean selleks olema piisavalt ette valmistatud ja ma pean olema valima sellise projekti endale, mida ma suudan ka siis eluaeg läbi viia ja selle edukas juht olla. Olgu, aga kui me nüüd võtame seda mitte lähtudes nii-öelda kaalujälgijast, kui siis pigem ütleme diabeetikus, et võtta sedagi süsivesikute vaeselt nagu dieeti, mis ei tõstaks tema seda peresuhkru taset siis nagu nii kerg
nii kiiresti nii kõrgele, et kui me siin räägime palju puuviljadest ja teraviljadest ja ütleme diabeetiku puhul on ikkagi ju see rasv või siis valk on tal ju parem tarbida kui siis seda süsivesikut, mis tõstab ka veresuhkru kiiresti ja kõrgele. Ka diabeetikumaks ja neerud on väga suure koormuse all tänu just tema kõikuvale veresuhkrule. Ja sõltub ka väga see, et kuidas see haigus on siis kontrollitud, kas see on kontrollitud dieedi ja liikumisega või see on kontrollitud ravimitega või insuliini süstimisega. Ehk et ka diabeetikule päris kindlasti Atkinsit soovitada ei ole õige. On olemas selline organisatsioon Ameerikas nagu vastutustundega arstide organisatsioon ja see on hästi tuntud meditsiinidoktor eesotsas, see on Nick Bernard. Ja tema YouTube'is on tema videot, ta ravib diabeetikuid, ta on kirjutanud diabeedist 3-4 raamatut ja ta on hästi, hästi hea arst. Ja tal on kohe meditsiini uuringud, mis on avaldatud meditsiini ajakirjades. Puuvili ei tõsta veresuhkrut, kui ei ole organismis rasva. Suhkur on vereloomes, ta peab liikuma verest rakku, kui rasv on veres. Ta katab veresoone seina, nii nagu sa paned kreemi käe peale, valad käe peale vett, see vesi voolab maha. Ka veresoones ei saa suhkurrakku, insuliini toodetakse juurde, et miks ei lähe suhkurrakku. Aga ta ei saa enne minna, enne kui veresoonest on liigne rasv kadunud. Kuna meie Eesti toit on siiski liiga rasvane, kui me kasutame pidevalt käe kreemi ja siis püüame minna näiteks ujuma või paneme seda päevituskreemi, siis vesi hülgab. Miks me viksime saapaid rasvase kreemiga? Vesi hülgab. Ega veresoonte sees ei ole teisiti. Liigne rasvane veri, sellest oli ka BBC's ühe arsti video, kus ta näitas, kuidas vereproov on selline paks, tugev, kuidas plasma tuleb üles, on rasvane. Veri on rasvane, sega, vale õli vette ja sa näed, et ta on rasvane, raske ja sinu veri on ka ja see suhkur, kui sa sööd näiteks puuvilja, siis ei saa minna läbi selle rasvase soonerakku. Kui sa nüüd selle rasva välja jätad oma toidus, sööd näiteks täisteravilja, kaunvilja, aedvilja ja puuvilja, siis see rasv sinu soontes on ära seedunud ja siis suhkur hakkab kergemine rakku saada. Aga selleks, et paremini sellest asjast teada tasub selle Neil Bernardi raamatut lugeda, ta on täpselt ilusti uuringud kirjutatud, kuidas ta tegi, sest kohe see ju nii ei ole. Nüüd ma lähen täna maa, ütleme, et näiteks liha. Kuna liha piim on oma loomult rasvased toidud, siis nemad on ravinud niimoodi täistaime toiduga, mitte toortoiduga, vaid täistaime toiduga, täistaravili, kaunvili, aedvili ja puuvili. Ja 30 päeva jooksul on teise gruppi diabeetik üldiselt diabeedist vaba. Esimene grupp vähendab insuliini kogust tugevalt. Ja ka ainult puuvilja toidulised diabeetikud on maailmas olemas, mina olen ka nendega kohtunud. Nad on vähendanud seal 1-5 ühikuni oma insuliini kogust, mis on väga hea. Ja nad saavad süüa puuvilja ja saavad süüa ka palju. Aga see on muidugi just see, kui sa armastad rasvast toitu, siis sa pead jätma magusa välja. Nii et selles mõttes on sul, sa pead valima, et puuvili ja rasv kokku tõesti ei sobi. Loomulikult, see tõstab veresuhkru üles. Ja aga kui sa jätad sellise rasvase liigse rasvasuse välja, siis sa saad süüa. Aga et noh, et seda peab siis täpsemalt uurima. Aga Neil Bernardil, ma ütlen, Neil Bernardil on hästi head YouTube'i videot, kus tal on loengud salvestatud ja siis on nagu kuulatud, kui inglise keel sobib siis. Ma tahtsin küsida Küllilt veel, et mida arvata sellest vereanalüüsil baseeruvast toitumissoovitustest ja dieedist, mida tehakse ilmselt teate? Kas te mõtlete nagu mingid geeniteste? Mitte vere gruppi, vaid see, mis, noh... Ma ei tea, mingid juud, mis teistest teed, kui tõsta on. Selle, tema nimi on doktor Hane Kalevin, kes see... Jah, sellest, jah. Eks igal testil on omad puudused ja omad plussid. Et see test on pärit Ameerikast ja meil olnud võib-olla kõige kauem kasutusel. See on suhteliselt keeruline jälgida. Küsimus on jällegi, et milline nagu teenus sellega kaasneb, ehk et milline nõustamine sellega kaasneb. Tihti inimesed tulevad sealt ära, saavad oma testi kätte, pooled toiduained on punases, pooled rohelises. Rohelises on alati need toiduained, mis neile ei maitse.
ja siis nad peavad need ühesõnaga punases olevat kõik välja jätma. Nad ei söö midagi, nad langetavad kaalu tänu sellele, sest nad ei tohi neid süüa. Ja kui nad lähevad siis uuele nõustamisele, öeldakse, et väga tore, kõik on teil nüüd ühesõnaga hästi. Ja nad asuvad sööma jällegi neid samu toiduained, mis seal punases siis nagu kirjast on, siis on aga taastub endine olukord, midagi väga erilist ei juhtu. Ehk et jällegi küsimus on nagu see, et kuidas seda testi nagu tõlgendatakse, kuidas seda peaks nagu järgima. Seal on omad nüansid, millest ma praegu siin võib-olla pikemalt rääkima ei hakkaks. Aga lisaks suurde, et mis see veregruppi põhine teed? Kas see on üldse mingi reaalne asi? Veregrupp. Et see tähendab, et meil on neli veregruppi, ehk et olete nii nagu iga neljas inimene siin saalis. Et see üldse peab aga sarnast toitu ja see sobiks teile. Kui teile sobib, siis minu poole vastu midagi ei ole. Aga just see, et mina ei arva, et mina olen samasugune nagu 1, 2, 3 ühenaga näiteks Sille. Et ühenaga meil on üks veregrupp ja meile sobiks sama toit. Veregrupi dieet ei ole meditsiiniliselt põhjendatud. See on inimese tunnetuslik kirjandus ja need on hästi palju erinevaid ja ma arvan, see on ka, mis sobib. Aga muidu üldiselt seal on ju 0 grupp, peaks olema liha. Mina olen 0 grupp. Paar, 3, 4 toorduiduarsti ja veganid on kõik 0 gruppi, keegi söö liha, et nagu peaks olema. Nagu need ei peaks olema, ei peaks üldse sobima. Sobib väga hästi. Nii et kellele... Ühesõnaga ma arvan, et kui sa võtad selle enda, sa hakkad uskuma seda, siis, noh, siis sul võib tekida mõni hirmu. Aga üldiselt on niimoodi, et on inimesi, kes on selle ümber lükanud. Noh, nagu iga tegelikult iga asja puhul. Et on see, kes ütleb, et oh, selline jagunemine, 1, 2, 3, 4. Ja siis ujub keegi välja, kes on ikkagi terve ja jälgib seda. Ja noh, et siit tulebki see välja, et ei ole sellist kindla piiri, et igaüks saab valida selle, mis ta taab. Usk ka ravib loomulikult ja usk ka kindlasti piirab, kui sa usud. Noh, hirm on nagu selline hästi oluline aspekt. Nii, ma siin kohal sekkuks vahele. Asi on juba väga pikale veninud, on aru saada, inimesed on juba väsinud. Paar minuti pärast saate küsida veel küsimusi meie esinejatelt, aga seda juba siis, kui sa olete ennast natuke vee- ja puuviljadega turgutanud. Aga enne ametliku osa lõppu veel tahaksime tänada meie toetajat Tallinna Spordi- ja Noorsoamet, kes selle ürituse võimalikuks tegi ning väga toredat ja abivalmist kollektiivi siin NO 99. Ja suur aplaus ja tänu muidugi meie esinejatele. Ja kui teid huvitab rohkem millega Toomus Torpatensis, noh rohkem Tartus küll tegeleb, siis võite vaadata meie kodulehelt torpatensis.ee kui siis Toomus Torpatensise Facebooki lehelt. Aitäh teile! See on nüüd meie poolt väikesed kingitused meie lausa suurepärastele esinejatele.